Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Pulak zia phun ni a thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Lele, tuni-in ah eima tungah hoih hi. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi tungah. Topa hoih hi a pawlpi tungah. Topa hoih hi a pawlpi tungah. Tuni-in i thaneih zah awng ding hi hang. Amen. Topa Kha Siangtho sam ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, lamna tawh Topa min phat khawm ding hi hang. Amen. Vantung Topa ka Nangmah bek kong muang ding uh hi Topa. Hora ka shiria la baba. A muantak Pasian Topa nangmah na hi. Halleluiah. Hora ka shiria. Topa aw, kong muang hi, nangmah bek kong muang. Uk thei muan thei dingin lungsim hem lam tamsim. Hih leitung ka nun sung Topa bek kong muang hi. Aw, kei hong sung in, kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka Suangpi aw, biktakin na khalim hong sel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Mite muan ding sangin, mite muan ding sangin, Topa muan hoih zaw hi. Amen. Halleluiah. A muang mite lampi Topa thu in kem hi. Amen. Halleluiah. Topa thu in kem hi. Hong paisan ngei lo hi. Hong nusia ngei lo hi. Hih leitung ka nun sung Topa bek kong muang hi. Kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka Suangpi aw, biktakin na khalim hong sel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Hong theikhial ngei lo hi. Hong theikhial ngei lo hi. Hong telkhial ngei lo i Pasian hi. A tawntungin ama itna mit tawh eite hong en den hi. Amen. Halleluiah. Honna khempeuh pen hi. Hong lenkhial ngei lo hi. Hong hokhial ngei lo hi. Hih leitung ka nun sung Topa bek kong muang hi. taisan ngei lo hi, hong nusia ngei lo hi. Hih leitung ka nun sung Topa pen kong muang hi. Kei hong sut in, kei hong bia in, ka Honpa aw, ka suahpi aw. Nitakin na ka limawng zel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Hong theikhia ngei lo hi, hong telkhia ngei lo hi. Hong theikhia ngei lo hi, hong telkhia ngei lo hi. Amah muanna sungah honna khempeuh beng hi. Hong enkhia ngei lo hi, hong hokhia ngei lo hi. Hih leitung ka nun sung Topa pen kong muang hi. Kei hong sut in, kei hong bia in, ka Honpa aw, ka suahpi aw. Nitakin na ka limawng zel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Kei hong sut in, kei hong bia in, ka Honpa aw, ka suahpi aw. Nitakin na ka limawng zel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Hi i Topan eite hong enkhial ngei lo hi. Amen, amen. Hong telkhial ngei lo hi. Hong mukhial ngei lo hi i Topan ah. Amen, amen, amen. Mihingte i le khat vei ciangin a kimukhial thei kha mah ni. Kitelkhial thei kha mah ni. Hi ta se mah i Topan eite hong telkhial ngei lo hi. Zong hong hokhial ngei lo hi. Zong hong enkhial ngei lo hi. Tunin na kisapna teng a thei i Topa hi. I Topa tungah khat vei na lungdam zaza, na lungkim zaza in ko in. I Topa phat khawm dia. Oh. Topa, nang kote hong telkhial ngei kei teh. Kote hong enkhial ngei kei teh Topa. Kote hong hokhial ngei kei teh Topa. Ka kisapnate hong pia den Topa na hi. Ka kisap bangbangin hong huh den Pasian nangmah na hi hi. Oh, tuni Pasian tungah lungdam ko ni hi hang. I Topa nang hong telkhial lo hi. Nang hong enkhial lo hi. Nang hong hokhial lo hi. Nang ading na kisap bangbang, oh, a hun zui-in hong si den i Topa hi. Hi tuni nuntakna sungah i kisap penpen na hi leh, vanliatnate hi masa hang. Oh, i inn le lote hi masa khang. Tuni i kizatpih penpen, i deih penpen, i lunggulh penpen leh Topa ompihna mah hi. Topa ompihna sungah na khempeuh kicing hi. Amen. Na haksatna teng tuisuak ding hi. Amen. Topa nong ompih peuhpeuh leh Topa ompihna sungah na khempeuh gualzawhna om hi. Amen. Tuni na maban haksa na saknate Topa nong ompih peuhpeuh leh gualzawhna Topa nong musak veve ding hi. Tuni i natna i satnate Topa nong ompih peuhpeuh leh hong dam veve ding hi. Tuni i lungkhamnate Topa ompihna i ngah nak leh Topa na gualzawhna tawh hong kansak zo veve ding hi. Amen, amen. Halleluiah. Tuni eite thu-um mite sungah i sap penpen Topa ompihna mah hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah a kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh. Nisim ka lunggulh pen in Topa nong ompihna hi. Ka khempeuh sa kong thei zaw hi. Ka nuntakna khut sung om hi. Topa nong ompihna hi. Gun le kham manpha sa hi. Manpha zaw hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh nisim ka lunggulh pen in, nisim ka lunggulh pen in. Tuni i lunggulh penpen ding Topa ompihna mah hi. Tua Topa ompihna na ngah nak leh tuni in, oh, haksa pen na sakte zong Topa in gualzawhpih veve ding. Tuni na khempeuh sang, ngun le kham sangin a deih zaw Topa ompihna mah hi. Ka nuntakna khut sung om hi. Topa nong ompihna hi. Gun le kham manpha sa hi. Manpha zaw hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Lianna tawh Tuni Topa hong piaksa thuphate ngaihsun in sim inla, tuni na lungdam zahzah lungdamna ko in. Tuni kum beisa sungah i Topa te na ngaihsun inla, i Topa hong makaihnate na ngaihsun inla, lungdamna ko in. Tuni in ah, aw Topa ompihnate hangin ah lungdam ko khawm dih hi hang. I siamnate hangin lungdam ko dih hi hang. Aw, i thupha ngahnate hangin lungdam ko dih hi hang. Aw, lungdam ko piakpiak na lui dih hi hang. Lungdam ko piakpiak na hong pek dih, keimah hong pahtawi ni hi ci hi. Tuni Topa na pahtawina zong hi pah ding hi. Na thupha ngahte sim inla, aw Topa thuphate sim to inla, aw Topa ompinate sim to inla, Topa tungah lungdam ko khawm dih hi hang. Tuni Topa, sum le pai, pilna, hauhnate zong deih mah ung Topa. Leitung ahih manin Topa, tuate zong kisam mah ung Topa. Ahi zongin kote kisap penpen hi leh Topa, nangma ompihna bek mah kisam pha ung ei Topa. Nangma tonpihna mah kisam zo ung ei Topa. Tuni ka pawlpi uh nangman Topa hong tonpih ta in. Ka innkuan sung uh Topa nangma tonpihna kisam ung Topa. Ka mimal kim in ah Topa nangmah tawh tonkhawm ding thupha hong pia ta in. Tuni kote kisap pen pilna zong hi masa kei. Siamna zong hi masa kei. Neih le lam zong hi masa kei Topa. Tuni nangma ompihna mah kisam masa penpen ung Topa. Hihte nungah Topa, nangma hauhna, nangma kiang pan hong pai pilna, nangma kiang pan hong pai gualzawhnate ngah ding ka hih manin lungdam ung. Topa, hihte a telsiam a zangsiam dingin ka nuntaknate hong bawl pha ta in. Ka deih penpen, ka kisap penpen in Topa, nangma makaihna ahih manin, tuni nangma makaihna nuai sungah kote hong tonpih den ta in. Nangma ompihna sungah kote hong paisak ta in. Nangma makaihna sungah kote hong tonpih ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, nung a beisa in ah nangmah tawh ton loin ka paikhiat khak uh leh zong mawhmaina hong pia in. Nangmah tawh a tonkhawm siam ding hih kum thakah nangman hong tonpih ngiat ta in. Lungdam in Jesu min tawh ka nuntakna khempeuh ap in thu kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Check. Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Topa min phat nuam i maw taw? Inah Pasian hoih sa ngei. Inah tuni cidam inah kal khat khit kal khat kum thak sungah Pasian hong puak inah a mi, ama mite. Halleluiah. Hih zan kaihkhawm manin ah tua Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Inah lungdam hang ei. Inah Late 46na 1na sung bang ci a leh, Pasian pen eima bel leh i thahatna hi a, haksat hun inah hong huh pahpah pa hi. Amen. ka bulphuh ngiat thu khat hi. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah leitung a om lai ahih manin ah haksatna zong a tuamtuam nei thei kha ding, khat le khat kibang lo lai ding hi. A hiang pen a thupi pen a bang ci hiam cih leh i haksat hunte bang ci leh hong huh pahpah hi ngiat hi. Amen. Hong cimtak ngei lo hi. Zong cina kha mah ni, dam kik ding hi hang. Halleluiah. Haksatna a pawlpawl tuak kha mah ni, a hiang in ah lem kik ding hi. Amen. Pasian hong huh pahpah, hong cimtak ngei lo pa, tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni guai, mi thak i om kha hia leh HMC hong kikhawm thak i om khak leh khut nong lam uh dia. Nong mu bel nong mu lian kei ngei. Amen. Khazih sungah a thak suahte hi hang. Halleluiah. Topa tawh lungdam kun a khut bei ni leh tuni a dingin a thak hi hang, i vekin a thak vive. Amen. Na den ciangin a thuzaksakna tampi tak zong nei ding ahih manin ah lawphang. Ina tuni pen i zaksa mah bangin ah, hong kizasak mah bangin ah, nek le dawn pen Pa Tuangpite mah ne, Nu Kim Note innkuan in ah hong piakkhiatna hong nei ding ahih manin ah, hong nei uh ahih manin ah, kikhop khit ciangin ah an ne lo peuhmah na ciah lo ding hi hang cih zong tua i theihsa hi mah ta leh amau tungah lungdam kohna le Pasian ah thupha hong piaksak ni dingin ah tua thumna nei khawm lai ni. Bek tham lo in ah Pasian ah i damna hong pia hi ngiat hi. Halleluiah. Ina zia i mai-ah zong Sia Kimte bang maw tawh a nih vua i theih loh kikal ah amau mun khat ah na kisit vat uh ina, tua ciang hong tung vat ci dan e maw. Ina hi vat ziauziau ve. In manlang mahmah uh. Ina Pasian in ah damna hong pia. Lungdam, tua Topa tungah lungdam kohna khutbetna nei photphot ni. Halleluiah. Ina tua tawh kizom ma na Siamah Cing Bawi sam masa phot ni le guai mate. Ina teci panna ahi zong a gen nop bangbang uh tua khutbetna tawh khatvei muak lai ni le Siamah Cing Bawi aw. Halleluiah. Tuni ei teng hong kimusak Topa min phat masa ing. A beisa hunin upmawh lohpi ci ding hiam, ko zong ki-um mah lo in ah, Siapa Zato tung vat e maw. In ah a patna pan hong pan leng pen Topa hoihna i muhnate maw, tua Topa tungah lungdam ko kawm nuam ka hih manin ah a patna pan a hong pan leng. Ni li ni pen Siapa pen an tam na pian e maw. An tam na pian in ah amah pen nidang khawng ah zong gilna nei thei in ah a sa ci lo pahpah in ah, a tua pen tua ni pen sun zingsang sun nitak an ne ngekngek in ah tua teng tawh a sa ci lo in ah tua nitak thungen vak in ah inn ka tun uh ciang a, a gilna sa pian in ah tua teng tawh kei zong nidang a dan khawng hi lel in cia ci, a hun ciang hong dam lel in cia cih tawh ihmut san ziau in zing ciang na sem ding ka hih ciang a ci in ah tua teng tawh ihmu in ah zingsang ka thawh ciang a amah zan khua na ihmu lo e. Na ihmu lo in ah lau hong thong ngam sam lo ahih ciang a. In ah tua teng tawh a gilna sa lai mahmah dan hi in ah tua pen ken zong ka cih dan a hong dam lel in cia cih tawh ken zong nasep kuansan. Nasep ka kuansan ciang a pen nai 9 break time a hopih in ah na nuamtuam hia ka cih leh lo kei ing hong ci e. Tua ciang a ka lung ka sin hong kham vat e, nidang a lah lo ngei lo ahih ciang a gilna bek hi in ah. In ah tua ciang a ken zong hong ciah ning ei, hong ciah ning in la Zato pai ni ci. Aman hong ciah phot ve leh ci in ah tua ciang a kei zong nasepna pan a ka pi kiang a gen in ah tua ciang a ciah in ah inn ka tun ciang Zato pai nuam pak lo lai e, amah dam in cia cih tawh hi in ah tua ciang a tua leh ngak phot le ngai ve ci in ah ka hih theih dan a gil khawng meksak e. Meksak in gilna kimek koh tegel khawng om nung. In ah tua teng tawh paito in 10 le lang khawng ciang na mahmah hi inteh, amah zong thuak zo nawn lo inteh, Zato pai ni ka cih kik leh aw pai le ngai ve ci, tua tawh i al thosa hi i al a paito in ah ka hih uh leh hua teng ka tun uh ciang zong hong en pah in ah, ka tun vua pen morphine maw, morphine maw, he, morphine. Tuate 4 ml a piak pen a natna dam vet lo e. Dam vet lo in ah a zatui bang bei kei ta. Tua ciang a na natna bang ci a a cih leh bangmah phatuam kei ci. Tua leh hong khan nung ei ci in ah 10 ml hong piak pia e. Tua ciang bel a natna teng bei pah dan ahi ve, nuamsa lua, ihmu pah e amah. Tua teng tawh hi in ah tua ciang a CT scan zaih in ah, ultrasound khong zong zaih in ah tua ciang MRI zong zaih. Sit theih, sit mah a gil sung khempeuh sit. In ah tua teng pan ah a gil sung ah bel gas om ci maw. Gas om in ah tua ciang a hong en toto uh ciang a, bang a le a sin kha suang om ci e. Tua ciang a a siavuante'n a cihna le pen tun zong at pah ding, pai zato pia pai pah dingin at pah ding cinah. Tua ciangah ko zong weekend hi lailai i buai tawh cinah. Siapa inah kei pen sia hing maw, biakinn ah sia hing, kei busy mahmah hing, ken tua ki-at nading hun nei lo hing ci e. Tua leh ua siavuan tenah tuzan bekbek bangah le putasi maw ong thun nunginah ong giak un nong hehpih dau tua ci liang e. Tua leh na cih tentan uh leh ong giak leu ngai ve cinah tua teng tawh zan khat a kigiak suak hi maw. Ahi hang Topa inah a gilnate zong ong damsak inah a sinkha suang om a ci hang pen siapa bang letkhan nai vet lo ma. Inah om lo, om a zaw pipiu hinteh na mu lo ai cianga ci kei e maw siapa bangin. Kei zong uppih pah lele maw. Inah tun a siavuante khawng ka sap ding uh maw, a ki-at nop le cih danah phone number khawng ong pianah siapa in bel kei siavuan om lel, ka siavuan tawh na kimu lel ning phamawh kei ci. Inah tua teng tawh ong ciah hi ung inah a sinkha suang a om ahih leh zong at kul lo a bei ziau ding. Topa tungah thu ong ngetpih lai un. Tua ciang tukal sungah hih teng i tuak ding hiam cih khat ka lungsim sungah Lai Siangtho ong suak pen bang hiam cih leh Johan a lian 16, 33 ah pen keimah tawh na hong kipawlna uh hangin lungnopna na neih theih nadingun hih thu hong gen ka hi hi. Leitung gimna na thuak ding uh hi, ahi zongin keimah in leitung nate zo khinta ka hih manin lungnuamin om un a ci hi. Hih Lai Siangtho Topa in tha hong piakna hinteh cin lai maw. Inah pawlpi mi khempeuh thu hong ngetsak khempeuh le phone hong hopih message hong khak khempeuh Topa inah thupha hong pia ngiat ta hen, lungdam mahmah ung cih tua teng hong gen ning ei, lungdam ei. Halleluiah, lungdam hang ei. Pasian i thungetna teng dawng maw taw. Inah damna hong pia damsa kimu sinsen i hih maninah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Inah i thungetnate in kima thungetnate a kizom toto hi. Amen. Inah mimal kim ciat a kuamah peuh thungetna tawh hi zong, nek le dawn tawh hi zong, a thu le la tawh hi zong, a na khempeuh hong kipanpih tek mawk hi. Amen. En tua inah hong vak zo mahmah na hih ciang vua zong hi khante ci phial ing maw. Inah January kha kim pen sia teng pen thau zel e. Weight kah zel e maw, pong 5 pan pong 10 kah kah to zel e. Inah ni khat a pen tampi kine maw. Inah om leng pen nih vei kile thum vei kan kine lo ciu. Inah a yang tuan kong vak uh ciang pen dong hong vak zo lua hi maw, lungnuam lo na hih ciang maw. Ne bek uh tawm bek ciang, a tawm bek pen li le nga om ciang pen tam e maw. A yang a tua dan a i gilkhawn na ciang hong mawhsak bel keu maw. Halleluiah. A thu tuam hi, a thu lu a tuam hi inah lungdamna a gen nuam hi zaw ang. Inah tua hong pai ding Tuesday thai ciang suak ve maw. Thai ciang zong maban zom lai ding hi hang. Halleluiah. Inah vaiba tawh a detail inah a munte hong kisasak to lai ding hi cih tua hong theisak nuam lai ung e le. Halleluiah. Inah tun a zomah mission te sam masa ni. Halleluiah. Mission lam pan inah report ahi zong, zaksakna ahi zong, mawtaw thupulakna ahi zong, amau a om bangbang khutbetna tawh muak ziazia ni le. Mission makaipipa Pa Kap. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Hih inah Topa inah a siapa cih zong hi kei inah Topa inah ka mang sungah kihilh ngei mah ei maw. Hih inah na siapa uh tua ci lo maw cih khat zahpihna khat om e. Tua ciang zingsang thungen ka pai tak ciang inah Topa hopihna bang hiam cih leh hih biakinn ngah theih nang inah mata leitang Sia Kimte inn tektek pana kihum e. Tua laitak maizum huai kisa mataw leitang. Hih thu kingen ngen kum khat hong pai ngah lo, kum nih, kum thum ah hin leitang kihum kei ei maw, biakinn na phawk lau hiam? Kikap kei ei ve. Tuate Topa na ia tuingsang phawksak e, hih lai-ah nai nga le la nga. Na lung a dam hiam ci. Dam mah hi ci. Thu ngen. Topa na tua la ka vangliatna paikhia hi. Amen. Ka vangliatna paikhia hi. Topa aw, Topa aw ci nong kiko nak le ka vangliatnate paikhia ding hi ci. Halleluiah. Biakinn ngah khin hiang. Kiko ko lai ding hiang. Tua hi Topa vangliatna hong paikhia ding a, hih lai panin ah damna zong tampi hong om lai ding hi. Bang hang hiam cih leh i thubulphuh pen thupi mahmah hi. Na lamdang muh kum hi. Na lamdang i muh nangin bang hong piang ding hiam cih pen i theih ding hi. Halleluiah. Mihingte bawl zawh loh na lamdangpi hong piang ding ahi ve. Amen. Tua Topa hopihna masa in gen nuam ing. Hi in ah tukum home mission makai dinga hong kiteel tak ciangin ah, ut lo tawh hi lo in ah, bang dia ka lungsim sungah san loh phamawh dan a om ziau lel e maw. Tua hi in ah, ahi zongin ah kimangngilh thei ahih ciangin ah, tukum mission 2024, 25 sung teng maw, kum nih bekbek hi ei nguai. Hi in ah hai lo kal cing ziau ding. Hi in ah kei khat, Pa Thang Boi nih, Pa Khup Tawng, Pa Dak Tuk Khai maw, Pa Khup, Pa Muanpi, Pa Piang Neu, tua teng mangngilh kei ni ei. Hi in ah meeting pen, meeting pen January tha 13, 2020 in meeting masa kinei maw, mi kim ngiat ei. Halleluiah. Hi in Sia Kim thungetna tawh hun kipan ung ei. Hi in ah, Pa Kap in ah pawlpi thumei let thukhun hong simkikna hong nei hi. Hih thupi mahmah maw. Pawlpi in ah thumei let thukhun neih ahih manin tua sung tawh tungtawn a tukum thu ka nget tak ciang Topa in tua tawh hong hopih e. Amen. Tua ciang pawlpi in ah thumei let neih ahih manin ah tua pen lot ngah ding hi hang. Halleluiah. Tua pen i meilet ngiat ding. Ahih manin hua lai zong kisuang in ah kam pha lai a ngei. Hi in ah tua tawh, hi in tua sung panin ah man nambat 12, 11na. Tua pen ka lungsim sungah tua bek mah Topa in tua tawh hong hopih e. 11na maw, dente na sim lau cin. Tua tawh nasep ding hong hopihna hi. Hi in ah a masa agenda pen Malaysia mission vai, tangah meigong huh nading, lawmbawm vai, phan sum zonna vai, cih teng hi in ah, a masa in ah, Malaysia pawlpi ading music, internet, music tawh huh nang maw, a kisapna tungtawn in ah 3000 tawh huh dingin kikhensa ta, tun zong ngah khin uh hi. Amen. Kikhak vilvel khin ta ei nguai, la kik thei nawn kha ngei. Hi in ah tua 3000 khak khin ta ngei. Tuate tagah tawh pawlpi in ah kum dangin zong a kinei dei kha, kha thum, kha sum khit ciang maw, kha thum kha sum ahi zong maw, amah a tuamtuam pau lamdang i cih tuate ahi ve. Hi in ah tagah huh nang zomsuak ding hoih kisa hi ci, kha khat in ah 50 tawh panpih ding. Cihnopna in ah tua 50 tawh panpih ding. Gentehna bangin Naypyidaw bangah ahih leh tua kha in ah 50 tawh, mate, a cimawh a ngen thei meigong tagahte kipanpih ding hi. A kik ciangin ah Suaipita, a kik ciangin ah India zong hi thei, tuate a kik ciangin ah hih lai zong hi thei. Tua pen Topa nasepna, tua pen home mission te in ah, kha sim in ah 50 tawh mission sep ding ci in ah kingel hi ci. Tuate a nihna mission box ci in ah, i singkuang e. Kum lui a pen Topa in hoihsa nawn lo hi inteh, mangsak hi in ah. Koi lai pai hiam thei lo. Topa hoihsak lo hiam, a mite in na bawk, na pai sim hiam thei lo hi ve. Hi in ah om luai ciang a tua tungtawnin nguai hih pen ci in ah kingaihsun, kingaihsun. Hoih a kisa zong om, hoih a kisa lo zong om. Tua tawi luih thapai pen, pawlkhat pia leng, pawlkhat in ah a sum in pia ziau ni ngei khawng ci ahih ciang a cih khawng. Thu tampi kingaihsun in ah kikhensan. Bangbang ahi zongin ah, singkuang khat, Pi 2 maw, pi 1 maw, pi 3 maw, Pa Khup in ama deih ciacia hong lam ding ei maw. Hong lam ding a tua pen hih tengah mateng kikoih dingin na lung a lut le na khia pahpah ding maw. Na khia pah kei zong khiat khat in 2000 khawng na khia lel cin zong mawh lo maw. Hi tua a singkuang inn ah tawi nawn lo ding. Inn ah hiah lai kikoih ta ding hi. Amen. Tua pen singkuang na mangngilh kei vo. Amen. Tua pen tua danin kingel hi. Tawi om nawn lo ding hi. Amen. Na khut uh suak taktaka paisuah thei ta hi cih pen hong zasak ngei. Tuate fund sum zon ding vai tawh kisai pen tampi kingel to inah bangbang ahi zong cin sa mah tungto zel e maw. Ngaihsunsun ngaihsunsun in ngoi bang hoih sa nei uh mam ci. A sa pen pulak nuam lo hi ve. Sa bekbek hi lui ahi cianga ka heh suak ahi cianga a tawpna ciang sa mah hong tu veve maw. Tua ahi cianga ngoi sa i cih zong pen ngoi a kipia nuam lo tua cia a thadah zong i sam kei ven. Khat veve ciang tua sa pen cih khawng bangci dia pawlkhat inah a peh zawh lo ta cih khawng ahi zong inah om thei ahi cianga i lungsim khatah nuam mel lon. Tua ahi cianga bangbang ahi zong inah khatvei vilvel bek hih ni ci se maw. Khatvei vilvel bek hih ni tua sa tawh kisai hi inah bangbang ahi zong inah sa tawh kisai pen March kha bei lamah hi inah kingel maw. Tua lamah sa bawng khatvei kingo dinga tuate May kha sung inah pawlpi in food fair maw, outdoor ah tua zong kineih kingel pong ahi ve maw. Kingel inah a dana bel kingel inah a yang khatvei kimu kik ding maw. Hih khang lam tengah songbok tawh bang ka hih ding na uh a lai an na zihziah to ding e. Hen la sa nuam teng la sa ding cih khat na ngel ung inah tua tawh fund vei nih May kha sung maw. Tua hi in hong zasak kik nung in hih pen khatvei meeting kik ding hi inah tuate tua bawng khatvei le May kha sung food fair maw bawl ding tua kinei hi phot. Fund sum zon nang tuate a tuamtuam dong huhuh nading kipaisuak ding hi. A sum 100 maw tua a beisa mate i neih zel ahi dong hu cinate ahi zong mate. Hi lo. Tua hi nawn lo, tua pen numeite neih khin a ciang tua nei nawn lo ding ci. Hi na nasep pan a kifayate maw. Mata. Hi bangbang ahi zong a thumang ahi zong a mang lo ahi zong a kifaya hi nak le huam kha hi tuak ahi maw. Hi na tuate hi tampi kigen to inah nguai tua le kum khat khawng inah ci inah lamten gentehna nei mah piang neute khawng ngah vei bang hi le ci. Pe veve ding cih dan khawng hi inah. Hi inah na khempeuh pen i ngel tak ciangin i khentat vat zong hoih napi in i ngaihsutsut tak ciang khatvei ciang inah cina veh cih khawng kum khatin 10 vei khawng na le cih khawng ngaihsun zel hi ve maw. Hi na a yang Topan pia zosak ding hi. Hi in zong omsak kenteh Topan maw. Topa zong ut kei, ei zong ut khang maw taw. A zong a zenzen inah i deih loh pen khat ang piang kha zenzen ahih leh pen home mission te inah dong hu sum 100 kipia ding hi cih tua hong zasak ngei. Hi inah hih sungah bangbang zong ka ngaihsutna mission i cih pen nasem ding hi mawk hi ve maw. Ahi na mission pen hi na a mai a pai ding biakinn kiak met kul ahi le met ding dan hi tuak ka ngaihsutna pai zangzang ve. Hi na tua dana pawlpi na tangzang dinga hong seh hi maw. Tua ciang meeting zong kim ding. Tuate a kitangsamna pawlpi kitangsamna ei teng mah i kuankheh pah ziazia kei le i thei lo ding hi. Amen. Tua ahih man tua pen kingingsan om den ni maw. Tuate mission-te pen kha khat a khat vei ta kimu ding hi mawk ta hi ve. Tuate upate nong na meeting ciang ngel un la na, kha khat a khat vei teng department teng thu ngen khawm ding cih khawng ahi zong. Tuate kei thusuak khat hong gen ding in ah, siate zong India om, India Pasian nasem om, Naypyidaw zong om, hiah Suaipita zong om, hiah lai zong om hi. Na vekpi un ah tu laitakin ah Topa'n hong zatsak online tungah na kimu un. Amen. Khatvei ka gen leh lunggulh tuak mahmah hi. Amen. No hong lunggulh tuak mahmah hi ve. Online ah na kiho ding e, no zong maw, na kiho bo. Tua hi pen ka gen leh hoihsa mahmah e lawmten. Siaten gen leh bel lunggulh mahmah ung ing ci e. Tua a tawpna kong genna hi e, lungdam e, Topa minthanna ngah ta hen o. Halleluiah. Lawhphuai e maw tawh guai, tukum sung Pasian nasepna na lamdang pen mu ziazia ding. Amen. Fundraise nadingte zong lawhphuai sa ing. Ina ka phawk khat pen bang hiam cih leh, i sabawlte pen pakap i cih tak leh cimtak huai lo hi. Bang hiam cih leh, Mandalay thongmo lei dan a maw tawh ciam masa ina a lim leh a lei pan hi lo ei cianga, hong zuak ma amau zong a na ciam masa hi tuan lo maw. A hing lai a lei ci dan ei cia pen i tuak khat zong amau khialhna hi lo hi. Halleluiah, amau tawh kisai lo hi. Tua pen i telsiam mahmah ding cih tua phawk thang ei. Topa na a sep a bawlnate uh a gim a tawl khempeuh leh a vaihawmna hoihte thupha hong piaksak hen la, hong pungcing hen la, Pasian nasepna gam tangzai ziazia ta hen. Halleluiah. Ina tua leh a thu le a la tawh helh to dih man tun a thu khat vei pai lai ni. Ina pawlpi deacon upa lam panin mate thuzaksakna ahi zong, ina pulakna ahi zong, om bangbang khutbetna tawh muak ni le. Halleluiah. Halleluiah. Ka sum report-na tuni nei nuam hang maw? Huai note in a kikhah thei dia i sayente en thei dia. Tukum bang Pasian hehpihna tawh, sum zong tampi tak hong lut in ah, tampi tak hong kizang hi. Halleluiah. Ei pen banah koihkoih dingte hi lo in ah, kisam bang a kizek dingte ahi mah in ah, a diakdiak in ah Pentecostal upna pen a omsa tawh vai kihawm lo maw? Hih khat i deih leh i target pen hih pen mah a phut ding, bangzah man leh bangzah sum om tawh vai kihawm lo in ah, hih i deih pen i ngah mateng hi ta ahi ve. Tua pen upna ahi ve. Halleluiah. Biakinn bang ei pen i deih pen bang a leh a million hi ven maw? Ci mai leng ei teng i income pen million om nai lo ahi ve. Pasian hehpihna tawh maw? Kicil bawl lai ci ni. Ahi zongin ah i ngah taktak ciang a million man mah Topa'n hong pia hi. Tua manin ah i nuntakna ah i pawlpi i paidan mah in ah innkuan sung hong pai leng i deih khat pen ngim lel ding. Bangzah man sanga i deih khat pen i ngah mateng thu ngen dih hi hang. A man pen a nungah tua banga kum cin ciang pi sian lel dih e maw taw. Halleluiah, hi lo maw? I sum omsa tawh hih i biakinn lei ding hi leng i lei zo dia. Tua pen kithawi ngam i ciangah tua pen upna i pah ve. Tua manin ah ei Pentecostal upna pen ah a diakdiak in ah, omsa tawh vai kihawm lo in ah, upna tawh vai kihawm ahih manin ah, kei bang tu-in ah bang phawk lak ka hiam cih leh tuni pen hih sum report ding ciang ka sian teng kei deih leh i la sung khat ah ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi ci pian maw? Ei pawl bang bel ngahna sangin zatna a tam zaw hi ci pian kha. A kilak theihna hih tak kong sim mai dia leh. January ah pen, kum 2023 January ah pen, 41,783 lut maw? February ah 39,732 le pia 58. March ah 25,252 le pia 20. Dawk le amau mu thei ziau dih uh cin. Tua ciangin ah April kha ah 16,953. May kha ah 23,128. June kha ah 10,592 le pia 16. July ah pen 15,492 le pia 27. August ah 65,659 pia 43. September ah 16,035. October ah 21,667 le pia 70. November ah 46,894. December ah 31,113 le pia 31. Tua teng hong lut maw. Tua teng lutna a dang pana hong lutte pen tawh i kawm ciang a dang pana pen other deposit cin maw. Hih i kamciam tuamtuam i laknate zong tua pen ah 1,124 maw. Vekpi in i gawm ciang a sum lut vekpi pen 355,424 le pia 65. Tua teng maw. Tun tai to lai o lawm. Hih a san teng pen a kha a kha i zatna hi. Dena a eng teng pen a lut maw. A san teng pen a paikhia hi lele vei. Kong sim lai dia. Sim nawn dah ni a nen vo maw. Tua ciangin ah a vekpi in i zatna tua tengah pen sum zatna vekpi pen 232,189 le pia 94 hi in maw. Aw, hih pen check i pan lai ei. Check a zat dan khat gen ning ei maw. Check i zatna pen sakha sumte ahi zongin ah nidang hih biakinn neih ma ciangsiah pen building kikawm ngenge kai ve maw. Hih jinga pen bang pen i theih dingin ah nipi khat hileh 500 ta. Tua ciangin ah i tawp ma deuh banga bel 600 ta ngen, nipi khat khat vei khop cianga tua ni-a kipia lian. Kha khat bang hileh 2,000 val dih maw. Tua dan a kipai maw, check zatna tua pen. Check tengah ah love gift nengneng ahi zongin a tuamtuam maw taw. Te kizang hi in ah tua pen check zatna maw. Tua ciangin ah hih tengah zatna tuamtuam i cih ciangin ah bang hi ding hiam cih leh a diakdiak in ah kei kiangah ka zat theih ken card khat nei maw. Siapan card khat nei, palian card khat nei. Tua pen a kisam dandan ah diakdiak palian bang pen hih tui dawn ding ahi zong nek le dawn a kisam teng ahi zong maw taw. Tua ciang siapan zong tua dan mah in ah a diakdiak in ah tua bang kizang kawikawi kei zong hih vante a kisap leh tua teng pana kizang in ah tua pen card zatna. Card zatna pen hih tengah bangzah bei hiam cih leh a thum a kigawm maw. 128,346 le pia 40. Tua teng tawh i gawm ciangin ah hiah a dang zatna zong maw. 8,955 le pia 38. Tua teng tawh i gawm ciangin ah i zatna vekpi pen 369,281 le pia 80. Hih tengah bang pen ahi hangin ah a si in ah i choh ciangin ah a sum i banban bel piak kei maw, Pasian hehpihna tawh. A hangin ah bang hiam cih leh hih pen ei i zatna teng a kum pana kum khat le kum khat kikal a i gawm in ah, tua ciangin ah nipi sima i sum i tuan cianga tuan tengah kidelh phah to kik zo hi inteh maw. Ken zong thei keng in ah. Tua ciangin ah a diakdiak in ah hih khat ngom pai in ci. Sum maikah maw, tua nungkum a WM panin ah sum maikah. Kum sima i zat zel ahi mate, WM te in ah kum khat sunga a sum ngah khempeuh ngap in ah, tua ciangin ah sum maikah ci-in ah 500 kipia kik dan maw. Amau tua hong ap pen ah 1,145, amau letcian om in ah tua teng ngap maw. Tua pen a sum maikah dingin ah amau 500 kipia kik. Tua ciangin ah khangnote in ah 1,975 le pia 5 ngap in ah amau zong sum maikah ding 500 amau kipia kik maw. Sunday school te in ah 71 hong ngap. A hiang dente, pinai keng in ah dente pen amau sum maikah ding 500 dong piak kul ding maw, amah department tengah pen a sum tukum sungah amau, tua pen amau na khangsak ding e maw. Amau zon theih dandan. Tua dan hi cin, tua teng tawh zong i gawm ciangin ah dena i sum mainat piah lo maw. Tua teng lut kik a i ciah kigawm kik. Ci hi cin, tua pen a si in ah dena kong lah pen hi tekah i gen maw. i zatna pen tua dan teng hi in cin, a diakdiak in ah November, December, October hih biakinn bawl bang bel sum leng khia ziahziah hi mai maw. Zong hong lut lah leng khia pah. Ei pen dan a i cih dan a ban khawng i neih pongmawk hang a, a kem bek, a kem zong kep ding tam lo lai maw. Lawmte sum sim ding kigen ta la maw. Ei pen a kep, a kizang pak, ban a kizang pak, ban a kikoih pan in ah, hi tak lut in ta pai khia pawl, pai ciang a ya pawl pen tua dan khat hi in cin. Ahi zongin ah Topa hoihna mah hi. Amen. Tua pen koimah mundang pana sum om hi lo in ah, ei teng mah in ah hanciam a i piak maw taw, Topa i zahtakna tawh i piak teng mah hi cih tua hong theisak nuam ing. Tak ciang i saving maw ta, nidang in ah i bawl zel ahi. Biakinn mah deih i ciang maw taw, tua biakinn a ding cih saving kibawl in ah, i building fund khempeuh biakinn a ding saving ah khol ni cin, nung a beisa lam ciangciang pen tua bang kikhol, nung kum sung pen kikhol nawn lo hi. Building fund te zong pen hih checking ah kilutsak maw. Tua ciangin ah nung kum 2002 a hong kahto pen i saving ah maw, 250,080 le pia 51 hong kahto maw. Hong kahto khia in ah June kha in ah 5,406 le pia 72 kithun. Tua dan thun to tak ciangin ah September kha in ah 4,204 le pia 75 September kha kithun to leuleu. Tak ciangin ah October kha in ah 250,088 kidok khia maw. Kidok khia cih ciang hih biakinn deposit ding a maw, hong kidok khia leuleu. Tua ciangin ah tua i dok khia ciangin ah i sum hong cing lo ahih ciang a, tua pen hih i checking pan ah 10,000 transfer phei. Tua dan tawh kidelh to ngeingai maw. Hi in ah, tua ciangin ah November kha in zong 5,000 thun kik. Tua teng tawh i gawm ciangin ah hih biakinn down payment pen a 200,000 val bang maw, cash a kipiakhia maw, hih biakinn a ding. Tua ciangin ah i saving ah bangmah om thei nawn lo. Tun a cian lai pen 4,587 le pia 40 cian lai saving ah maw. Tua teng dan hi mai in ci, kitel bialbual hiam maw. I saving le i checking pen a diakdiak in ah, i saving pen a khang mahmah ding hi napi in, den a kong cih dan a building fund khempeuh nung kum a kipan i ngah nak leh saving a lut nawn lo in ah, a hang in ah ei pen biakinn zong kawikawi in ah, i biakinn zon ciang a amah bante tawh i kidil ciang a income tam ding deih i ciang maw. Income tam ding deih i ciang a, i zah lut i kum khat, kha khat in ah cih dan deih i ciang a, saving pen ah koih lo in ah checking pen lam ah pang phei zaw maw. Bante pen tua lam ah pang phei ta. Tua dan a kisem in ah Pasian in ah i sep dan teng thukimpih ahih manin ah hih sum bangmah i neih loh hangin ah i lunggulhna ahi biakinnte hong pia maw taw, hih bangteng a semkhia thei hi hang cih maw taw. Tua teng khempeuh pen Topa na zahtakna uh le Topa na itna tawh na piakkhiatna teng khempeuh a kigawm a hih teng a semkhia hi hang cih ken tua teng hong gen in, Topa in malkim thupha hong pia ta hen aw. Halleluiah. Lawp hang ei maw taw, guai lamdang sang ei, hihte pen. Ina, a mimal phazah tawh i teh ciang tua zah zangkhe zo mate, tua zah zangkhe zo cih bel na lamdang hi pah. Halleluiah. Pasian nasepna lamdang hi. A beisa kum sung ina, i biakinn hipi ngah maw taw, ina sem ziahziah ngah pah. Ina lamdang tana Pasian nang sem. Ina bek tham lon tu kum, kum thak a ding zong pen January kha bei nai lo, a yang a pe i lunggulhgulh le music le worship lamte hong makaihna tawh Zogam khanlawhna late maw, tuate zong kikhum khin nung ina, halleluiah. Ina zong kingah dekdek mai ven teo. Ina zang nop sawm a mai. I lawmte makaite honute maw. Ina tua ina Kha Siangtho na lamdang nang sem ding thungetna tawh phawk to lai ni. A makai, a gim a tawl a buai khempeuh zong Topa na thupha hong piaksak ciat ta hen. Amen. Guai tua le tu ina sumpi donna nei ni la, sumpi dong sung ina worship te le music ten mate. Ina la thak, la hong sa ding uh hi. Ina ken ap nang nei ning. Vangliatna hehpihna tawh kidim kong biak Topa nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nangman hong hehpihna thupha ten ko ten kicing a Topa. Nangman a nisim ina a haksatna, a tuak kha ka om phial uh zongin ah Topa, nangman ah tuate pan hong kantansak a Topa, cidam ludamna nong pia kik a, nangma hoihna teng musak na man ka lung uh dam hi. Bek tham lo in Topa, na nasep le bawlte nong pia, tuate tungtawn panin ah Topa hong luangkhia ahi. Topa, nangman ah piakkhiatna a tuamtuamte, mission a ding ahi zong, building a ding ahi zong Topa, o bek tham nangma nong nget ahi sawm ah khat ap kiknate a kipan piakkhiatna khempeuh hangin ah ka lung uh dam hi. Nangman ah hong piakhia mimal kimciat, nangma kamciam a om zah mah in ah Topa, nangman ah a zah tampi in thupha hong piaksak ta in. Nangma minthanna gamzai nading zatsak ta in Topa. A lamdang nangma hoihna teng muhsak nang hisak ta ci-in nangma tung lungdam thu ko-in ah piakkhiatna khempeuh nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Na hoih hi a cihna tawh Pasian thupha lang. Topa'n thupha piaksak ta hen. Halleluiah, halleluiah. A ding to ding hi guai. Halleluiah. I ready na hiam o? Ina a lim tektek hong pai ding hi. Ina tuni a khan hong vak ding Sia Piang le Kha Siangtho khutbetna tawh muak ciat ni le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. I vekpi in tu kik ni le. Nuam ei maw? Topa hong pina nuam ei. Ina dam lote zong Topa in hong damsak maw taw. I natnate zong gilvah mana na cih khong haih zawh manin ah Topa tawh lungdam zaw veve hang. Pasian kammal i pai mana, hehpihna tawh media te na hua khoh pen hong suaksak ve ua maw? Na phone un na lakhia dih vo, na vekpi un phone nei khempeuh un. Man zaihna na pai un la hi na zaih phei, click phei lecin a mek ding khat hong suak dei ve. A ngahna, a kingahna. Tua na pai lecin bang hiam cih leh. Khangnote zong maw, ina tukum sungah media hi ta leh, worship team hi ta leh, music ahi ta leh, a pauan nuam khempeuh tua ngai munah sign up kibawl thei maw? Nupi, khangno, naupang ahi viau zong ina Topa ding na ken sem nuam ing ei, ka sep theih bang na ci uh leh tua lai munah form na fill up ding, min na na at ding, na ut pen na teel ding. Gentehna ban media lam ahi leh switcher ut ing ei, video camera len nuam ing ei, man zaih nuam ing ei ahi zongin maw, na ut tekin na select un la, na na teel un la. Tua pan a tawpna ah next pai phei thei lai maw, a pan na zom ding. Worship zong a ut kihel nuam ing, kei backup ciang bek ahi zongin ah pauan nuam ing na ci uh leh na na click ding. Nupite zong kingah maw, papite zong kingah. Ina na na mek un la tua. Tua khit tak ciangin ah, tua i hih khit tak ciang, tuni tak a, an nek khit tak ciang hih lai munah maw, tua a sign up thak teng hi ta leh media team amsa khempeuh maw, hih lai mah kimu khawm ding, tomno khat meeting ahi zongin ah kikupkhopna khat maw, nei nuam hang e. Ina panmun dan khat zong i kigualh kul ding, bang hang hiam cih leh i sep tek kitheihpih leng maw, deihna hi. In switcher len om ding, camera len om ding, cih bangin ah i gel nuam hi hang. Ina nidangte, nidang a beisa kumte bel bang hanga tua dan khong nei zo lo hiam cih leh i biakinn ding mahmah zaw a mun lem nai lo cia ci. I pau laplap pen tun bei ta mawk a cia maw. Kipat kul hi mawk ahi. Amen. Paulap khempeuh Topa hong beisak hi. Paulap nei nawn lo, phunphun nawn lo ding sep hun hi ta hi. Amen. Tua cianga ina kimu ding, ina panmun hoihtaka kigual ding, ina semto ciatciat ding hanga. Khat om kei leng senpi lo cih bang hi thei lo ding. Amen. Khat om kei a laih ding, a len thei ding hoihtakin a kiseh nuam hi hang cih tua pawlpi mite hong zasak nuam ing. Topa ding ina kipan phanah na semkhawm ni. Khai le tuni Pasian kammal kikupkhop ding. Johan a lian 6na. Johan a lian 6, a neu 66na. Johan a lian 6 a neu 66na. Hih bangin a thugenna hangin a nungzui thungai mi tampi kilehkikin Jesu zui nawn lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in a nungzui 12te kiangah, "Note zong na ciahkik nuam mai uh hiam?" a cih ciangin, Simon Peter in, "Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi." Halleluiah. I simkhiat Pasian kammal i tan ciatin Topan thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni a kigen thute zong limci to mahmah ahi zong tuni-ah Pasian kammal kikumkhawm dingah hoihtakin ah na lungngai unla, na na ngaihsun leucin Topan mi kim a ding i hopih, hong hopihna zatek ding cih ka lamen ngiat hi. Hih thu a mai lamah sim lehang bang dan hiam cih leh, Jesu in kei pen nuntakna an ka hi a, kei ka sa ne un, ka sisan pen nuntakna tui dawn un, tuate bek tawh kipawl thei ding, tuate bek in nuntak tawntungna ngah ding hi cih a gengen tak ciangin, mi a nung, ama nungzui pen na lamdang a bawlna hang le a gilkialna pan a vakna ah Mi tampi takah, mi 5000 bang a vak khit cianga thupiang ahih manin mi tampi in nungzui hong hau mahmah hi. Ahi zongin hih thu teng Topa Jesu in hong gengen, hong gengen tak ciangin a nungzuite mi tam mahmah hong beibei, hong beibei in tel zo lo hi. A lungsim uh ka bang thu hiam, Pasian bang a deih hiam, zei hi Jesu in bang a deih hiam, bang hanga tel zo lo hiam cih leh, 41na bang i et tak ciangin, kei pen vantung pan hong pai an ka hi hi, a cih tak ciangin ah mite phun ngeingai. Hih Jesu pen a nu a pa i theih hi a, Joseph tapa hi lel hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in bang hangin vantung pana ka hong pai hi ci thei peuhmah hiam? Ci-in ah kiphunsan uh hi ci mawk hi. A neu tunga pan pawlkhatte cih dan a daipa nangawn a kilaih, a kilaihsak ci nuam phial mata. A neu cika panin ah mihing a piana pat ka theih uh hi, hih pa pen. Bang hang kei vantung pan hong pai hing ka ci, ka sa ne un, ka sisan dawn un ci mawk hiam? Tuate bek Pasian tawh kilep, nungta khawm thei ding, tawntung nuntakna ngah ding hi ci mawk hiam ci-in ah lungkam mahmah uh hi. Tua bang dinmun hong om takte dena i simna munah mi tampi takin ama nungzuihna pan tawpsangin, Jesu in mi tampi tak ama zuihna panin a kileh kik a muh tak ciang a nungzuite kiangah, 12te kiang bang ci hiam cih leh, note zong na kileh kik nuam uh hiam? Note zong na inn uah na ciah kik nuam hiam cih tak ciang Peter in bang ci hiam cih leh, Peter in bang ci hiam cih leh, Topa aw, ciah leh ung kua kiang zuan mawk ding kei uh hiam? Amen. Tua kammal na ngaihsun leh ung, ciah leh ung kua kiang a pai kik ding a cih tak ciang, ka zi, ka ta, ka innkuan, ka inn ka lo nusia hong zui khin ka hih manin, tuate nusia hong zui ka hih manin tun ciah leng koi a pai ding ka hiam ci hi ta hi. Homeless ni ngei a ci hi ta hi ve. Kei ciah kik leng ka pai nading om lo, ka zuat nading om tuan lo hi Topa, nang lo ngal a ci hi. Halleluiah. Khentatna tawh nungzuipite in Topa Jesu na na zui uh a, a zuih tak ciang zong nunghei nawn loh ding a zui uh ahi hi. Amen. A Jesu ngiatin no zong na ciah kik nuam uh hiam ci a dot tak ciangin, ciah kik kei nung, ciah leng ka ciah nading uh thei tuan kei uh, nang lo ngal belh ding, zuih ding ka teel om kei a ci na hi hi. Tuni hih kammal tungtawnin ah tha la khawm leng ut ing. Lai Siangtho a lui sungah Ruth tangthu tungtawn tawmkhat kiholimna nei khawm ni. Hih Ruth Lai Siangtho sung ka sim tak ciangin ah, Topa hong hopihna tampi tak ka za. Hih pen tukum kibul kipat a ni thum sung antangin ah thu i ngetna sung panah Topa in ah hih lai munah hong lah pawlkhat bangci hong hopihna tha hong piakna leh tua teng tunin tomno khat hong hawmsawn nuam ka hi hi. Ruth Lai Siangtho na na en leu cin thukhente khit ciang maw? Hi na, Ruth a lian 1na en lehang bang kimu hiam cih leh, thukhente uk lai hunin tua gam sungah kialpi hong tung a, thukhente ukna hun sungah piang thu hi Ruth tangthu pen. Thukhente ma kua mei a le? Thukhente ma kua om? Joshua. Joshua pen, Joshua ma kua hi a le Israelte makaih pen? Joshua ma kua hi a le? Moses ahi ve maw? Moses teek mahmah si ding hi ta teh, Topa in a gen takteh, Pasian a gen takteh, Joshua makai dingin ah sathau nilh inla Joshua na zakhial ding hi a cih tak ciang Joshua hong kipan Joshua in ah hong sem in ah Joshua laibu sung i sim takteh. Tua khit tak ciangin ah thukhente a lian 2na i tun taktak ciangin ah Joshua pen teekin a sih kuan hong hi ta hi. A makai ding om loh tak ciang hih thukhente sungah pen makai gina kician hong om lo in ah a uk ding bang khem ding hong om nawn loh tak ciangin Joshua lah si khin ta ahih manin bangci dia a kimakaih mel om a ut bang tek un lengzak mang uh hi. Tua hun tak ciang ah bang om hiam cih leh a tenna uh a Baal pasiante hong bia in ah pasian tuamtuamte na hong sem uh in ah tuate hong om tak ciang Pasian a langkhat panin ah amaute ling bangin a sun ding, na a sak ding, Pasian lam a hei kik ding, Pasian a phawk theih nading cih bangin ah haksatna hong om kik hi. Tua hun tak ciang ah Pasian in bang ci hiam cih leh amau i thumna a taunate hong za kikin Israel mite a honkhia dingin thukhente ci-in ah a taktakin thukhente a cih hangin thukhen kei cih bang hi zenzen loin galkap hangsante koih ahi ve. Galkap hangsan khat ta khangsakin ah tuate tungtawnin ah Israel mite honkhia zel hi. A tuate hong sih khit tak ciangin ah Israelte backslide leuleu, a dang khat pasian dangte bia leuleu. Tua sung panin haksa lua mahmah i ciang Pasian kiang kiko tak ciang honkhia ding khat khang leuleu. Tua dan hong om to, hong tom to takte kuate pawl hiam cih leh, tua dan hong piang toto, hong piang toto tak ciang kuate pawl hong khang to hiam cih leh, Joshua khit tak ciangin ah, Joshua khit tak ciangin ah kua hong om hiam cih leh Oner a cih, tua khit ciangin ah Ehud a cihte, tua pan ah Deborah a cih, tua ciangin ah bang hong khangto lai hiam cih leh i theih mahmah hi Gideon cih hong khangto hi. Gideon khit tak ciangin ah bang hong piangto lai hiam cih leh amaute pen thukhente kici in ah amau hong paito to in ah Gideon khit tak ciangin ah kua hong khangto leuleu hiam cih leh Gideon a sia khit tak ciangin Amalek in ah hong uk. Tua khit tak ciangin ah Jephthah hong khangto leuleu hi. Tua dan hong paito to, a tawpna kua hong om hiam cih leh Samson dong tung to. Tua teng pen thukhente sungah amau Israelte a uk ding, a makaih dinga Pasian galhang khat ah na koih toto. A tawpna Samson ciang tung hi. A Samson ngiat zong a tangthu i sei mah hong bei hong man tak ciangin ah amaute pen Israel mite pen tua sungah tua dan hong pai toto tak ciangin ah bangci a uk ding om lo, a kem ding om lo dan ah om to pahpah un ah Pasian pen lehngatsan pahpah. Tua sungin ah bang thu hong piang hiam cih leh hih Ruth tangthu i cih pen tua kikal sunga hong piang dihdih lai zang ahi ve. Ama tangthu ahih leh pen a gal buai mahmah hi hang, ama tangthu sung pen galvai peuhmah pha loin hih pen thu lamdang mahmah khat in ah zong ka muh thu khat hi. Thukhente hun lai santak hih amau i buai mahmah hun santakin ah bang hong piang hiam cih leh Judah gamah kialpi hong tung in ah tua lai panin ah kialpi hong tung tak ciangin Bethlehem khua tua sungah nupa khat in amau innkuan pen Moab gamah pem dingin ah hong tai uh hi. Tua pa min in bang hiam cih leh Elimelek hi a, a zi min ahih leh Naomi ahi hi. Amaute in ta nih nei in ah a tapate gel i min ahih leh Mahlon a cih leh khat pen i min Khilion ahi hi ci hi. Amau teng an kuan un ah hong pem un ah Moab gam hong tun tak uh ciangin a sawt lo in ah Naomi i a pasal Elimelek pen hong si mawk hi. A sih tak ciang a tapate gel kia tawh hong om in kum tam sim khat, kum 10 kim bang hong om khit uh ciangin ah a tapate gel a ding zi hong la uh hi. Moab gamah om ahih manin ah, Moab gamah a pem ahih manin Moab mi numeite hoihsa un ah hong lak tak ciangin a zi a mote gel i min pen khat pen i min ahih leh Orpah kici in ah khat pen i min ahih leh Ruth ahi hi. Tua mo nih tawh amau teng hong om uh tak ciangin ah kum 10 bang nuamsa in hong om uh hi. Ahi hangin ah kum 10 bang khen khit tak ciangin ah a tapa sal nihte gel in hong nusia vat. Hong nusia tak ciangin ah Ruth pen amah bangci dia Pasian in kei hong gawt hi, Pasian kei pen bangci dia maipha hong pia lo, Pasian in ah bangci dia thupha hong pia kei cih dan amah le amah kimu in ah a mote gel kia tawh hong om in ah lungkham mahmah in ah cimawh mahmah in hong om takte tua le tua kal a om kawmkal un ah thu thak khat hong ging in ah tua thu pen bang hiam cih leh a paikhiatna uh ahi gam, amau i tenna taktak gam Judah gam sungah Pasian thupha pia in nek le dawn Topan pia kik ahi hi cih khat hong gin tak ciangin, aw, tua i mawk takin hih mi gamah ka om sangin ah ci-in ah a mote gel tawh hong kithawi in ah ciah ding hong sawm uh hi. Hong ciah ding uh tak ciangin ah a mote gel kiangah Naomi in, ka tanute aw, na nih un ah na nu na pa kiangah zuan kik un, na nute na ciah kik un. Bang hiam cih leh kei pen tun ka gamah ciah kik ding kei a, note zong na nu na pate ciah unla pasal kik tawh, na pasal kik uh tawh nuamsa un ci-in ah vaikhak hi. A vaikhak tak ciangin ah kuana en lehang Topan na pasal kik uh tawh na innkuan un ah nuam hong nuamsasak hen a ci hi. Tua ciangin amah in amaute nam in kawi in ah kap in ah kikhen ding, nusiat ding hong kisawm uh hi. Tua khit tak ciangin ah bang hong piang hiam cih leh a nih un ah bang hong ci hiam cih leh, hi lo hi, na mite kiang nang tawh kong ciah ding uh hi a ci uh hi. Ahi hang Naomi in, kileh kik un, ka tanute aw, bang hangin hong zui ding na hi uh hiam? Note na pasal ding uh hong hi thei nawn ding hiam? Note pasal dingin ah pasal dang nei in ah ta nei, ta nei lian leng zong note in ngak zo mawk ding hiam? Hi thei nawn lo hi. Note a ding kei tungah lametna om nawn lo hi a ci nuam ahi ve. Note a dingin ah kei nong zuih nading un ah lamet om lo hi. Tua ahih manin kileh kik un ci-in ah sawl hi. Hih Ruth tangthu sungah na makhan a i phawk theih dia bang hiam cih leh khentatna thupitna hong telsak nuam ing. Naomi in ah hong zui nawn kei un, kileh kik un, bang hiam cih leh note a dingin ah pasal ahi thei ding, pasal, tapa sal dong hong nei, tapa sal nei, nei thei nawn lo ding hi ing. A nei phial hi leh zong ngak zo kei un teh ci-in ah a kileh kik dingin hong sawl hi. Tua ciangin ah 13na, amaute in a khan khit dong ngak zo ding na hi uh hiam? Pasal neih ding khawl ding na hi uh hiam? No pasal nei nawn lo zaw ding na hi uh hiam ci maw? Ka tanute aw, Topa in kei hong bawlsia ahih manin note sangin nakpi takin kei ka lunggim zaw hi. Ka pasal sia, ka tate gel si hi. Note sangin ah no na pasal uh hi. A hiang kei pen ka ta, ka lawmpa a si hi a, kei mei kong hing. Kei pen lunggim zaw hing ci. Tua ciang amaute khatvei kap kik leuleu in ah, kidik in kap ziahziah in ah, kikhen ding zah dongin ah hong om ta in. A tawpna bang hong ci hiam cih leh Orpah in ah a teeknu kiangah nam in, tua leh ci-in ah amah hong kilehkik dingin hong kithawi in ah hong ciah hi. Ahi zongin Ruth in a teeknu beel hi ci hi. Halleluiah. Hih beel cih kammal pen den ciangin ah hoih takin ah na ciaptehsak un. A belh kammal pen thupi mahmah hi. Tua ciangin en in, na sanggamnu a mipihte le a pasal kia ciah, a pasian kia ciah kik hi. Na sanggamnu zong ciah hi. Nang zui in ci-in ah hong gen hi. Ruth kiangah a gen tak ciang khat bel ciah pah lel hi. A hiang khat pen beel tinten in ah ciah sawm vet lo hi. A ciah sawm loh tak ciang bang ci hiam cih leh Ruth in ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin Ruth in, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna pan ka ciah kik nading ahi zongin ci ci kei in, bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna ah ka kivui ding a, sihna cih loh buang thudang hangin kong nusiat tak leh Topan kei hong dawm kei ta hen, a ci hi. I vekpi in ah hong zui leu cin aw teng maw. Na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Halleluiah. Khentatna kician khat hong neih mawk tak ciangin Naomi in zong Ruth kiangah a sawl teitei ding a na ta, gen ngam nawn lo in, okay, na khentatna ci a muh tak ciangin ah a ciah dingin sawl nawn lo in ah, tua tawh a nuntakna hong kipan ahi hi. Khristian nuntakna sungah mi nam nih kiom den a, nungzuihna sungah haksa lametna om nawn kei leh, kileh kik ding hong kisawl ta kei leh, a kileh kik nuam pahpah hon khat kiom hi. Naomi in sawlsawl ta leh a kileh nuam lo tentan khat om hi. Jesu in zong hong sawl phial ta, ei pen khat veivei ciang Jesu nangawnin hong sawl hi lo, ei mahmah i haksatna, ahih kei leh i lametna bei takin kileh sawm den pawlkhat om hi. Ruth adingin lametna a om hi het lo hi. Ruth adingin lametna om lo, pasal a nei kik phial zong ahi zong hua gamah a pai ding pen ama dingin lametna om, a pasiante hua tangah a om hi zenzen lo hi. A nu a pa a beh a pai kiang, a beh a phung kiang a pai ding zenzen lo hi. Naomi a zui ding, a teeknu khat a zui ding lel hi a, lametna khat zong pha lo hi. Tulai santak ei Zomite ngaihsutna bangin ngaihsun leng, pasal om lo pen ahih leh a numei pen ading tua a nute tawh kisai nawn loin a pasal lamte tawh kisaina khat zong om nawn lo zah sen ahi ve. Kisai lo lua kisa, amau pasal a neih nop le nei ding, tua dan thutuam hi ta. Tua hi hun lai santakin ah, tua hun, hi hun lai santak man zong a belh ding, a lamet ding om mahmah lo. Hauh nading lamen het lo ding hi. Pil nading zong, nopsak nading khat zong lamen lo hi. Ahi zongin a teeknu it venvanin khentat khin ahih manin, halleluiah, zui ding, a sihna ka si ding hi. A Pasian pen keima Pasian hi ding hi, ci mawk hi. I Khristian nuntakna zong i pianthak cilin ei gam lo ah a lut ding a, a kiseh ahi ve. Na gam hi lo hi, Pasian gam pen. Ahi zongin ah kong it hi, kong ngai hi, nang na cih bangbang hi, na paina ka pai ding a, halleluiah, nang kong zui ding hi cih khentatna tawh i khentat ciangin i mai Pasian in thupha hong pia ding hi, pia lo ding ahi zongin bangbang hong piang ta se leh zuih ding cih a khentat hi hang. Ute naute, thupha na deih ban sang pah kei kha mah teh, na deih ban na lamdang mu pah kei mah, ahi hang na zuih pa pen, na zuih pa pen bangbang piang ta leh zui ding, na sihna si ding cih na i zuih kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung nuntakna, i nuntakna sung i deih bang na piang pahpah kei mah teh, ahi zongin zuih ding cih nambat khat na khentat ding Topan deih hi. Na zuih ding Topan deih hi. Ka si dongin hong zui ding, na kivuina ka kivui ding cih khentatna tunin khatvei i lungtang pok kik ding hiam? Tunin i zuih Jesu pen thupha hong pia ding ahih ciangin zui cih ciang hi kei ni. Hong lamsak ding ciang zui, mailamah thupha lianpi tawh hong dawn ding, mite lai-ah hong minthangsak ding ciang cih dan ngaihsutnate lakhia photphot ding hiam? Zawngin, hauin, nuamsa teng ka zuih pa pen ka zui ding hi. A sihna mun ka si ding, amah ka zui ding hi cih tunin ah khatvei Ruth nuntakna tungtawn la thei leng ut hi hang. Orpah in ciahsan hi, ahi zong Ruth in beel tinten in ah hih dan khentatna hong nei hi. Tua dan in ah Jesu zuihna cihtak ding pen Topan hong deih hi. Amen. A nihna cihtakna thu gen nuam ing. A masa pen khentatna hi. Nihna cihtakna. Hih khentatna a om tak ciangin ah nuntakna thak le a lamdang nuntakna piang pan hi. Kilumletna, a kei new life, a kei step thak, kal thak, level thak kikalsuan thei pan. Amen. Kal thak hong kalsuan theih nadingin, gamdang a tun theih nadingin, ama mite ahi lote lakah ama mite a hih theih nading, ama Pasian lo khat Pasian in a va neih theih nadingin aman bang nei a le khentatna hong nei photphot hi. A mite pen, Naomi mite, Judah mite pen ka mite hi ding hi cih pen aman kizo hi ta ve. Tua tak ciangin ah na Pasian, na biak uh Pasian zong kei a hi ding hi cih hong kizo hi ta ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih ciangah bang hong ci hiam cih leh, hong paikhiat uh tak ciangin gam thak hong tung uh hi. Gam nuam zaw hong tung hi, gam dang khat hong tung uh hi. Kha gam sung ci mai leng tulai pau leh, kha gam sung, Pasian gam sung hong tung uh hi. Tua hun tak ciang, tua Pasian gam sung tun tak ciangin, dena bangmah lametna nei nawn lo hi mah ahi hang, itna tawh beel ahih manin hi mawk hi. Itna tawh a monu, a teeknu, sorry, a teeknu beel ahih manin, itna tawh a kalsuanna ah Pasian in mawk koih het lo hi nupe. Ruth a lian 2na sim ni hiam? Tu-in Naomi in a pasal tanaute, Elimelek innkuan sung mi, Boaz mi nei, mihau gina khat nei hi. Tua ciangin Moab mi Ruth in Naomi kiangah, lo ah hong kuansak inla, maipha ka muhna peuhpeuh pa nunga an vuite lakah a sang hong tawmsak in, a ci hi. Tua gam sung hong tun tak ciangin ah Ruth pen mawk om het lo hi. Ka teekte kiang tungta ka hih ciangin amau cih bangbang hi in ci, cih dan hi ziau lo in ah nasep ding khat hong ngaihsun hi. Ka teeknu tawh ka nuntak theih nadingin bang ka sem thei tam cih hong ngaihsun in ah an sang top ding hong ngaihsun hi. Amen. A nung i zuih pen in bang deih a, amah tawh ka nuntakpih theih nading, ama ading bang sem thei ding hiam cih ngaihsutna hong guan ta hi. Amen. Tua ngaihsutna hong neih tak ciangin a niam penpen ahi an sang top ding hong kipan ding hi ta hi. Ute naute, siang ngei leng Pasian gam sungah i om tak ciang maw, ken Pasian ading bang ka sem thei tam cih i ngaihsut kul hi. A niam penpen inn phiat ahi zong, nin top ahi zong, bang ka hih thei diam? Bang hiam cih leh ka tonu tawh om hi mai ka hih manin, ka nuntak nadingin ah ama ading ahi zong bang ka sem tam cih hong ngaihsun ahi ve. Min bang sepsak tang, a tanaute mihau Boaz om ahih manin ah bang hamphatna ka ngah tam hi lo hi. Ankuanpih hau ahih man amau gam ahi ven, amau gam hi ven, amau hong vak thei sam lo maw cih dan hi lo hi. Amah ngiat in an sang top ding lungsim hong nei hi. Mawk om lo ding hi hang. Pasian nasem a ki-ap ko teng bek Pasian nasem lo, nang zong Pasian nasem hi teh. Bang sem thei ka hiam cih hong ngaihsut tak ciangin an sang top ding cih lungsim ngaihsutna hong nei a, tua tawh hong kalsuan khia in ah, tua hong cih tak ciangin ah Naomi in, pai in ka tanu aw, a ci hi. Tua ciangin amah kuankhia in pai a, an late nungah lo sungah an sangte tawm hi. Elimelek te innkuan Boaz lo ah va kuankhia hi ci mawk ahi ve. Hong kalsuan khiatna tungtawnin Pasian thupha pia a, mun manah puak mawk hi. Pasian in ama na ka sep theih bangbang sem ning ei cih nong kalsuan khiat nak le bel a mun manah hong koih gige ding hi. Na khantoh nading mun ah hong koih ding a, na lawhcin nading mun ah hong koih ding hi. Ute naute, i siamna mun pan kilawhcing hi zenzen lo hi. I hoihna mun pan, i thahatna pen pan a kilawhcing hi lo hi. Topa ding bang sem thei ding hiam ci-a a hoih lo pen, a gina lo pen nasep nopna lungtang pana mun manah kitung bek hi. Bang mun pan khangto ding, bang mun pan lawhcing ding, bang mun pan nuamsa ding na hiam cih leh na siamna hi zenzen lo hi. Na pilna hi zenzen lo hi. Ahi hang Topa ding nasep nopna, Topa ding na piakkhiat nopna, Topa ding ka hih theih pen pek khat pek nih zongin, Topa ding ka sep theih pen ahih manin ah sem ning ei, citak ning ei na cihna mun pan bekin mun man tung ding hi teh. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni-in ah mun man, na khantoh nading, na hauh nading mun na tun nop taktak leh ken Pasian ading bang sem thei kei ding hiam cih kan phot in. Pasian adingin ah i sep theihna mun kan ding hiam? Bang munah? Hih Ruth pen bang ci hiam cih leh, tua in ah lo hong kuan in ah hong sep tak ciangin ah Boaz i lo hong kuan kha sese hi. Tua ciangin ah a nuai-ah simsuk leng, amaute in Hih numei kua hiam ci-in ah hong dot uh tak ciangin ah a thu khempeuh aman a theih nai lo hang a mi Naomi tawh hong pai kik, hong ciah kik Ruth hi ci hong theih tak ciangin ah itna nei mahmah ahih manin Boaz in ah maipha hong pia hi mawk ahi ve. In ah hih lai Lai Siangtho sim suk leng ka thangah mah hon khat om hi. Gukna pan en ni. Tua ciangin anlate a uk nasempa in dawngin Moab gam panin Naomi tawh a hong ciah kik Moab numei ahi hi. Tua numei in kong thum hi, ansang hong tawmsak in, anlate nungah anlomte lakna ah a kiate hong khawmsak in a ci hi. Tua ahih ciangin amah hong pai-in tawl khat zong khawl loin zingsang tung a kipan tu dong semsuak hi ci mawk ahi ve. Citak mahmah hi a sepna. Halleluiah. A hih theih sunsun hih-in citak citan citakin tu dong khawl lo hi ci mawk ahi ve. Amen. A tua danah hong kimuh ding thupi hi ve Topa nasepna pen. En pen Pasian thupha, Pasian nasepna lamdang mu nuam hi hang. A hiang i sepna cihtakna pen suang masa lo hi hang. Na lamdang pian ma, thupha hong pai ma, maipha cihte hong pai ma, cihtakna in panmun a lak kul hi. Amen. Cihtakna in panmun a lak kul hi. Khentat khinteh Pasian a dingin na sep theih bang sem ning ci-in a kiap kha mah niteh. A hiang na citak hiam hi mawk hi ve next ah. Halleluiah. Hong cihtakna in pen bang hong ngahsak ding hiam cih leh maipha hong ngahsak pek ahi ve. Pasian nasem tampi tak om hi. Pasian nasem hi keng a cih hangin ah Pasian a ding i sep theih bang tampi tak a om zong om hi hang. Bang innkuan sung khawng lawhcingin ah hihte innkuan hihte bawngin nuamsa phadeuh, a tu a tate pil phadeuh se, a kizang thei phadeuh se a cihte hong om hiam cih leh en kik lehang a bulpi pen cihtakna nam den hi. Inn lam a bang khat pa bang pen nuamsa luan ah tai inn khawng tawh, a tate teng tai inn tawh, mawtaw tawh, Kawlpi khawng ah, Yangon khawng om in ah nuamsa in. Khatvei lamdang sa in ah khat in a dot tak ciangin hihte innkuan bangci dan hi dan om thei hiam? A suan a khak dongah bang hang thupha sangsang hiam ci a kidot tak ciangin, hua a pu pen nidangin kikhop tak ciang nai om lo ahih manin ah daksat in pongman a citak khat hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh tunin na suan na khak dongin ah thupha kizom ding, Pasian thupha piakna, Pasian lawhcinsakna, Pasian lapsakna cih pen tunin nang tung pan kipat kul hi. Na hihna neucik ci kei in, daksat bek na hi a, neucik khat nin tawm bek na hi zongin na cihtak mahmah leh na suan na khak dongah a pai ding thupha Topan hong piaksak ding hi. Halleluiah. Nung deuh khawng zong, uvaite khawng zong an ka hawh ciang kikum thei zel zong. Tu sung mahmah hi zong, i mite sung mahmah ciang bek en lehang Pasian lapsakna ngah i cihte a thungen zo kei zong hi masa lo hi. Pasian tawh kizom den zo cih zong hi zo hi. Nasep hanciam kei zong hi zo lo hi. A hiang a nu a pa a pi a pute khang hi tak ciang cihtakna tawh Pasian ading na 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 sem mawk uh hi ve. A tua ciang bek a sawtpi kimang hi mawk ahi ve. A tua ciang bek a khang a khang a kip hi bek hi. Tuni-a hauh pakna, tuni-a nopsak pakna in khang mang lo a, a hiang cihtakna tung pan hong luang thupha hi leh a khang a khang in kip bek hi, ute naute. Halleluiah. Tun a thakin Topan cihtakna hong guan ta hen. Tun a thakin Topan ama nasepna cihtakna hong guan ta hen. Amen. Pasian adingin ah tunin citak ding hi hang. Cihtakna pan maipha hong luang ahi hi. A neu giatna en lehang, tua ciangin Boaz in Ruth kiangah, tu-in ngai in ka tanu aw, midangte lo ah ansang tawmin pai kei in, ci pah mawk hi. Bang hiam cih leh maipha cihna hi. Midang kiangah pai ding Topan hong phal nawn lo ding hi. Ama dingin na nasepna na cihtak nak leh maw, mundang a sem ding hong phal lo ding hi. Mundang ah hong paikhia nuam lo ding a, mundang khawngah a haksa theithei khawng na pai ding hong phal lo ding a, ama lo sungah hong khawlsak nuam Pasian ahi hi. Ama lo sung amah tawh kinai theithei hong tawmsak nuam Pasian ahi hi. Ute naute, maipha a ngah tak ciangin bang luang mawk hiam cih leh a gamla pai kul se lo hi cih khat hong pai pah hi. A ban en lai ding hi hang. Hih lo zong nusia kei in ci mawk hi. Amen. Amen. Hih mun panin ah a mun dangah va pai kenla, hih mun nusia kei in, om khinkhian in. Kei tawh kinai ah om khinkhian in. Ute naute, tua kammal hong paina den ciah a hang thei ding hi hang, tawmkhat en suk lai lehang. Hih lai-ah kuamah in nang bangmah hong cih lo ding ahih manin ka nasem numeite nai-ah hong om cinten in ci mawk ahi ve. Kuamah in hong khoih lo ding, kuamah in zong hong paupih lo ding, kuamah in hong tawng lo ding, kuamah in hong simmawh lo ding hi ci mawk hi. Ute naute, tunin na omna mun ung ma na Topa nasem citak na hih nak leh, na omna mun ma na hih manin na Topa nang a ding vaihawm ding hi. Mi hong simmawhsak lo ding hi. Mite muhna zong a genthei ding hong koih lo ding hi. I kisap pen bang hiam cih leh a mun ma na sem a cihtakna tawh i sep ding thupi bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin a first step a pai kik pak leng i ut ding pen bang hiam cih leh Topa a ding bang ka sem thei tam ci hi lel hi. Amen. Tua khit tak ciang bang ci ding hiam cih leh citak ding i hihna na. Amaute an lakna lo na mit suan inla, amaute nungah zui-in nang hong bawlsiat loh nading uh tangvalte thu ka pia khin hi, ci mawk lai hi. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Ama huang sungah om inla, ama na citakin hong sem in. Midang kiangah na pai ding hong phal lo dinga mi simmawh ding le mi hazat ding, mite i gensiat ding, kosiat ding nangawn hong phal lo ding Topan. Nang hong kem vantung mite kiangah hihte ci-in ah thu na gen dinga, amaute na en in hong ci ding ahi ve. Halleluiah. I biak Pasian hoih lua, i khutbetna pen ah pahtawi khawm ding hiam? Na dang a tak ciangin pai inla tangvalte tui tawisa dawn in. Halleluiah. Tua ciangin amah a mai-in lei-ah puksuk a, leilakah kunin ama kiangah, kei gamdang mi khat hi napi, hih banga kei nong phawkna dingin bang hangin na mai-ah maipha ngah thei ka hi hiam, a ci hi. Ahi hangin Boaz in tua nu dawngin, na pasal a sih khit a kipanin na teeknu ading na nasepnate khempeuh le na nu le na pa le na pianna gam nusia in, ci mawk ahi. Cikmah na theih ngei loh mite kiangah na paina thu a kicing takin kei kiangah hong kigen zo hi. Hoihtak na ngaihsak un. 12na. Topa in na gamtatna sa a pha in hong thuk a, a lim nuai beel dinga na paina Israel Pasian, Topa in thaman a cingin hong pia ding hi, a ci hi, ci mawk. Beel cih kammal den na ciamteh un ka cih pen, Ruth in a teeknu beel hi cih ciang hi lo in, a teel a belh nu pen khial lo ahih manin, a lulun Pasian a beel ahih manin, halleluiah. Tunin tua Jesu nusia kei ning ei, beel ing. Na belh hunhun a kipanin na Pasian beel na hih manin na thaman a cingin hong pia ding hi, ci mawk hi. Halleluiah. Khatvei sim pha lai ding hi hang tua mun teng. Na teeknu ading na sepna khempeuh le na nu na pa le na pianna gam, nidangin na pianthak ma na nuntakna a lui khempeuh, tua gam lui khempeuh nusia in na theih ngei lohna kha gam sungah nong pai a, tua Jesu beel tinten nong pai manin ah, tun na belh Pasian, a lim nuai na belh Pasian Topa in na thaman a cingin hong pia ahi hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin kua beel i hiam? Jesu a beel mah na hi hiam? A nung a zui mah na hi hiam? Kingaihsun kik in. Na lametnate tua tuamtuamte om zihziah kha mante na belh cilin, a hiang tuate khempeuh hong bei phial zongin na beel veve hiam? A nung na zui veve hiam? A gam hong tunpih khinin, a gam sung na om tak ciangin citaktakin hong sem peuh in, a maban ding pen Pasian in a gelsa hi. A maipha hong pia dinga hong kem ding cih pen Pasian a gelsa hi hi. Ute naute, amen. Hih Lai Siangtho mun ka sim kawmkawm ah Topan tha hong pia mahmah hi kei. Topan tha hong pia mahmah hi, Topan tha hong pia mahmah hi. En pen a Ruth in ah Naomi a beel ziau sa, a taktakin Pasian a beel ahi ve. Pasian a beel ahi ve. Hauhna beel hi lo ahi ve mah. Sum le pai beel lo ahi ve man. A teeknu bangmah a neih lohpi, a teek hi ta, si dek kei ta. Amah mah nangawn a nuntak nading na a sem zo nawn lo khat pen beel tinten itna tawh. Halleluiah. Ute naute, tunin Pasian beel ding hi hang. Hong pia inteh, hong pia kei inteh, hong damsak in, hong damsak kei, beel in. A hoih zaw gel veve Pasian hi. Hong mawk suaksak het lo ding hi. Gilkial hong puksisak lo ding hi. Citak ding hi hang Topa nasepna ah. Halleluiah. I panmun tekah, i sep theihna tekah citak ding hi hang Topa na i sepna sungah. 13na, tua ciangin numei in, ka Topa aw, kei tungah na hong dik mahmah hi. Bang hang hiam cihleh, Kei pen na nasem numeite hi lo napi in, na nasem nu tungah migitna kam nong pau hi, a ci hi. Maipha hong ngah mawk hi. Hih lai munah Pasian hong theihsak khat pen bang hiam cih leh, a siamte sang a citakte Topan zang thei zaw cih khat hong hi lai ve. Amen. Tunin Pasian na sem ni inah media hong len un le bang nge kong cih tak ciang a siamte hong sam hi lo hi. Na ut a leh ci bek hi. Pasian in na sep nop leh ci-a hong zawn hi. A siam lote a siam tawmsak thei Pasian hi. Amen. A hoih lote a hoih in a bawl tawm thei Pasian hi. A siamsa kuamah om lo hi hang. Tua ahih maninah Pasian a dinginah tunin kipia ding hi hang. Amen. Tua maipha hong luang lel dinga, nang nasep pen neu mah ta se leh citaktak a semsem ding. A hun tun ciang tua a neu, a mite a dinah bangmah cih tham lo pen zong Pasian maipha ngahna hong hi peuh le maw, na kham zawh loh, na gaih zawh loh tui Pasian thupha hong luang ding mawk hi. Halleluiah. Khangnote khat kiang, media nong sem diam, media hong kihel in. Tua cianginah mediate zong hoihtaka meeting nei ding. Media kuaten sem hiam, kuaten amau panmun bangtek sem hiam cih zong hoihtak ciamteh nuam. Bang hang hiam cih leh kum bei tak ciang i letsong piak dan zong nuam lo ahi ve. Tua ciang letsong piak dan zong a nuam ding anah hi ding ka cih tak ciang khat in bang ci hiam cih leh, letsong na piak ciang bangzah ta hiam thei nuam hi mawk ahi ve. Bangzah ta cih bel kigen thei lo, a hang pen kum sima kilamdang tam semsem. Pasian tu kum pen miracle kum ci lai-in na lamdang hong piang peuhmah le pen tawm lo ding. Tua cianga tam mahmah ding hi, it's depend ci kai ve. Halleluiah. A tua zong thupi, a hang a tua sa thupi zaw pen Pasian na tungah na lamdang sem ding mawk ahi ve. En pen a tua sum le pai khawng kipia ding tuate khawng i muh theihte sa. A taktakin tua dan Pasian a ding sem leng maw, innkuan sung khawng nuam ahi ve. Tua dan Pasian in kipia khia leng maw, i ma khawng vang ahi ve. Halleluiah. I siamna kitel hi lo, ute naute. Tunin Topa ding i sep theih bang sem ding a ci hi hang. 14na en leng, an nek hun ciangin Boaz in tua nu kiangah, hih lai-ah hong pai in. An lum ne inla lenggah zu sungah na an diah in. Hi zen ahi ve. Amen. Kingek bawl mahmah hi mawk ahi ve. An diah dan na leng hilh hi zen maw. Nungak kei pasal khat vei a nei khin kei khat bang an diah dan ni khong hilh dekdek cih hi mawk ahi ve. Amen. Topa nung ngek bawl thei lua hi. Amen. An nek dan khong na siam kei zong tua ci nek in hong ci ding ahi. Ei pawl an ne lo leng gil khong vah lo ding. I pawlpi sung pen mehuan zong a siam vive na ciang maw, baih lo ahi ve. Khat veivei maw. Nek vang lak cianga hi na. Ina hih lai munah na a mohte tua sua diah na ci hi. Tua ciangin an late gei mah amah tu a, tua pa in an kante tua nu pia hi. Amah in a kham mateng ne a, a khamval zong pawlkhat om lai hi. Tua nu an sang tawm dingin a din ciangin Boaz in a tangvalte hilh a, an lomte lak nong honah tawmsak un ci mawk ahi ve. A hiang hih lai munah ka phawk thu khat pen bang hiam cih leh, amah pen a gilvah ta, maipha zong ngah khin ahih manin tu liuliau in om cipcip bang om lo hi. A ansang a topna munah kithawi in hong pai kik hi. Amen. Topan maipha hong piak tak ciang zong na sep pen nusia ken, tua pan hong lakhia nai lo hi a man. Tua panin na level hong koihkhiat masiah maipha nang hang paikhiat sawm ken. Amen. Tua pa sum le pai nei pian ta ciang media ciangciang kei a len ni nawn lo. Huah suichia lamah, khan sung lamah ci ahi zong. Tua dan khawng ka gentehna hi. Ka cih ciang mihing pen i nuntakna pen maipha khawng ngah in, cikmah i theih ngei loh i boss pa khawngin ka gei-ah hong tu inla, an hong ne in, hiah na moh le diah inla, an sang zong na tawp tak ciang tua ci tua ci in ci. Maipha pian, amah nasemte lian mah bangin nasemte tawh an a nekkhopsak tak ciangin Ruth pen a nuntakna sungah ama sep pen tel tinten a, a sepna manah ciah kik zel hi. An sang tawm ahih manin an sang tawm dingin hong pai kik in, hong kithawi tak ciangin bang kammal hong pai hiam cih leh, an lomte lak nangawnah ama top ding ciansak un hi mawk ahi ve. An lom top cih pen ken thei kai ve, inn lam ka om lai. An sang top i cih maw? Ko bang zang singtang a vek a, a ne a zang kaih ciang ua, zang lo ki-at, i at khit tak ciangin ah, tua i at tak ciangin hih khut tawh i pham zawhzah kipham in kici at ahi ve maw? I pham khak loh a neng tawmtawm pawlkhat na kian, tua teng a kikhawm tawmtawm pawlkhat na kian, tua thiamthiam ve, an sang tawmten. Tua pen An zang tawm i cih tak ciangin a lo neite am lai zang nangawn a kitawm ngam hi zenzen lo. Kuamah om nawn lo, lo teng kila khin ta, a lo neite in an a lak dingte a lak khit tak ciangin a kia khat le nih tawm thialthial in a om ahi ve. Ruth i nasep pen ahih leh a gen ta khet lo, mite i a kiatsuahna neng a tawm ahi ve. Ahi hang maipha hong paipai, hong paipai tak ciang a tua tawm ding mah a pai tak ciang a tawpna mun panin amah in noten na tawp khak lo, an na lak khak lo, a kiate bek hi loin na lakte lak vua zong a kia koih ngiat ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. A tawp ding Ruth a dingin ah na lak, a lak kha lo kineih ding hi zen ahi ve, an late bang. Amen. Tampipi ken a pian a hiang beita siangta cih dah zong a maw taw. A mangngilh kineih ding na hih tawh mengmeng tampipi kisak ding hi mawk ahi ve thupha. Halleluiah. Amen. Amen. A nasep a kibang hia? Kibang hi. A hiang a thupha kibang hia? Kibang lo hi. Amen. Topa cin citak ni. Topa din ci ni, sem ni, hih thiamthiam ni, a neu pen ahi zong na sem in a lian thupha pai thei veve tua sung pan. Hong ke ziahziah ding, hong na om ziahziah ding mawk ahi ve. Halleluiah. Nidang a na ban sung pan 1000, 2000 khawng bang lut thuangthuang pen Pasian a ding na sem na citak lecin na theih loh hang tampipi na om liahliah ding mawk ahi ve. Amen. Nang bang lamdang sen na va dot tak ciangin ko thei kei ung e, a tua ci ding mah hi inteh, kici nel ding ahi ve. Amen. Amau na kitheih mawh bawl ding sisen i pute bang pen. Halleluiah. I Topan sem thei ute naute. Guai, Topa sep theihna pen tukum mu nuam hi hang. Tukum pen Pasian nasepna lamdang zong kum dang tawh bang lo ngiat a lum mu ding cih pen ken um hi. No zong a um tek ding hong lamen ing. Tua ahih manin ah na lamdang a pian nadingin ah i hihna khat pen hih tinten ding, hih giapgiap ding. Halleluiah. Inn vak thunget kong vak uh tak ciang zong Pasian in ah tampi tak hong khangtosak ahi pawlpite maw. Mu kai ve uh a. Ka ngah masak sum le pai khempeuh ci-a hong pia khawng zong om mawk ahi ve. An pal khawng hong pia ziahziah om mawk ahi ve. Tua dan khawng ka muh tak ciang Topa na lamdang sem ding hi cih pen um ngiat semsem kai ve. I Topa pen muang leng i muanna zahzah na sem hi a, i muan tak ciang zong muang ing, um ing cih ciang tawh kiom lo na, i upna khat mah zong en zong kihih geu bek ahi ve. I hih geu tak ciang Pasian aw hong muang takpi ci, i sepkhiatna bek pana hong na en ahi ve. Amen. Tua tak ciang man na lamdang pian loh theih loh Topa na hong sem ding mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Hi na, hih lai munah bangci lai hiam cih leh an lomte lak nangawn a tawmsak unla amah ko sek kei un ci mawk ahi ve. Gen sek kei un, an la, an sang a tawmnu hi. Amah pen tua ci meigong hi ci kei un. Pasian in huai ci tang huai ding zen ahi ve. Amen. Nin tawm bek na hi hang mite simmawh nong koih nuam kei peuh leh, hua company a kuan lanlan ai ke zum khan hua tute sang maiphang pia zaw peuh leh mite in thupi hong sa ding lel ahi ve. Halleluiah. A zum khan ai tut man a khasum tam hi zenzen lo hi. A niam pen nasepna Pasian hong thupha hong pia peuh leh a tam pen ahi thei lo ahi. Amen. Mite ko siat in gen ken a cih tak ciang hih Ruth nuntakna pen a lulun maipha ngah ciang hi nawn lo in mi manpha hong hi to hi. Mi kuaman gen siat dingin gen en ngam nawn lo mawk ahi ve. Bang hang? A Topa hang a ko sek kei un ci mawk kammal hong gingta ahih manin maipha ngah panin mi manpha hong suak hi. Maipha pan manpha ci-a Topan kalsuanpih hi. Halleluiah. Topan maipha panin ah mi manpha hong kalsuanpih ta hen. Amen. I Topa khutbetna pia leuleu dih ni ute naute. I Topa pen maw, nang nasep neu lian cih tungah kinga loin na cihtakna a neu penpen tung nangawn ah tua tawh hong lamsang ding a, maipha hong piak khit tak ciangin thupha tampi ngah bek tham lo, mi manpha hong koihto nuam Pasian ahi hi. 16na en lai lehang bangci lai hiam cih leh, an lom hente lak panin zong ama ding pawlkhat dokkhia in ama top dingin nusia un ci zen ahi. Tua bek hi lo, tai kei un ci lai hi a tawpna. Amen. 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 Ei pate in ta i neih tak ciang zong mi tai ding khong i deih loh mah bang hi ei. Hih pen ngaihsun leucin an lom tua dan a bawlsak ding hi bek lo in ah ko lo ding, tua tak ciang tai kha lo ding cih kammal na ngaihsun leucin nu le pate ei zong in ah tua dinmun ciang pen maw maipha sang sang zaw lai ei ve. Amen. Topa in hong tonpih nopna tam lua hi. Mi gensiat ding hong phal lo ding a, mi kosiat ding, mi simmawh ding hong deih lo hi Topa in. Ei sep ding pen hamsa lo, i ansang topna ah citak ding hi hang. Ei sep ding pen i ansang topna citak ding hi hang. Bangzah tan maipha ngah in khasum tam mah in, bangzah tan i pute i Topa maipha mah leng i sep khat pen sem tak, sem tinten lai ding hi hong te naute. A hun hong tung ding hi. A hun hong tung ding hi. Tu laitakin na nasepna citakin. Saupi gen nawn kei ning maw. 17na, tua ahih ciangin amah in nitak dong lo sungah tawm hi. Ciah hi a cina, ciah dek lo hi. Nitak dong mah tawm tinten hi. Hanciam takin a sep teng sem hi. Siang kei leng nidang a ngah sangin zong a lomlomin kinutsiat ahih manin ngah baih zaw ding, ngah ziahziah ding. Nidang a ni khat bup bang a sep ciangin lawh khat khawng ngah leh kinutsiat ziahziah ahih manin ah nai khat sungin ah nidang a ni khat sungah a sep zah bang ngah kei ta ding hi. Ahi zongin hih nu pen den a i theih mah bang mi citak ahih manin nitak dong mah hoih takin ah a sep ding mah hong sem hi. Tua tak ciangin ah bang hong ci hiam cih a tawpsa teng satkhia a mangbu ham seu khat bang pha hi. Tua ciang amah in pua in khuapi sungah ciah hi. A an tawp teng a teeknu lakin a an khamvalte zong la in a pia hi. Amen. A teeknu kiangah a na khempeuh hong paipih in bang thupi sa kem hih lai munah a an khamval hong puak hi. Ute naute, ei bang pen a tamzaw an ne leng khamval cih kha nei khol lo pawl hi ve. A kuamah kuan, inn khaw zong kuan hong duhpih dih ciang a vek a zial tum ziatziat cih khawng om thei maw? A kuamah mah inn a kong kua teng gilkial ding cih zong phawk khol lo maw? Am zahzah, a hih nu pen thu khualsa kai ve. Amen. A kham zah mah nen a hiang a val pen puak tangtang mawk ai ve. Guai, hih nu tungtawn panin zong tunin tenkhansa khat sil leng ut ing. A khamval pen a teeknu puak ngiat in ah zial tum lo hi. A khamval teng a teeknu pia in ah a teeknu kiangah hong ciahpih hi. Tua ciah teeknu in ama kiangah tuni in koi-ah va tawm na hi hiam, koi-ah na va sem na hi hiam? Hong phawk mipa in thupha ngah ta hen a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a teeknu kiangah a naseppihte gen a, tuni a nasepna ah mipa in Boaz ahi hi a ci hi. Tua ciangin Naomi in a monu kiangah a dikna in a hingte hitaleh a site hitaleh mangngilh lo Topa in amah thupha pia ta hen a ci hi. Amen. Naomi in ama kiangah tua mipa pen i behte, i tanau naite khat ahi hi zong a ci hi. Tua ciangin Moab numei Ruth in tua banah amah in kei kiangah ka an khempeuh a lak khit mateng un ka nasemte kiangah nai om in hong ci hi a ci hi. A tawpna ka gen nop thu bang hiam cih leh ka an khempeuh a lak khit mateng un ka nasemte kiangah hong om un, ka nasemte nai hong om un ci hi ci. An khempeuh a kilak zawh dong Topa na sem ding hi hang. Amen. Jesu hong pai kik dong i sep ding pen bang hiam cih Topa nasep ahi hi. Topa an lakna i vekpi in kihel ding hi hang. Halleluiah. Tunin dong kha ding hi hang. Hih dan ka hih lel tak hang kei, hih biakinn ah hih dan ka sep kha hang, hih dan kha dan ka pa ka on kha hang, Pasian ading bang hiam ci kha ding hi hang. Na nengno na sepna pen Topan hong en tiltil a, tua na cihtakna tungtawn ah Topa hong lamsang bek hi lo in, tua tungtawn ah khamangthangte kiman ding zen ahi ve. An a kila ding hi zen ahi ve. Halleluiah. I mediate bang hoihtakin na sem leng, kei bang pen tu sung teng ka phawk khat pen bang hiam cih leh media pen a thupitna khat tel thak ka hi ve. Media hoih mahmah leh mun khempeuh hih lai munah na hi, nang na tun zawh nopna khempeuh a tung ahi ve. I late bang ei mun khempeuh i tun lo hang, mun khempeuh tung. Kei bang bang gamgam hiam thei keng, ka theih loh gam nangawn ah la kingai hi ci-a online pan hong kigen ahi ve maw. Tua mun pan, tua mun pan, ei cikmah ci-a tung lo ding hi zen ahi ve, tuate khawng khat veve ka ngaihsut tak ciang i tun ngei vet loh nading munte a tung ahi ve. Tua ciang media khawng thupi hi. Hih i nasepna khempeuh a neng a tawngin thupi hi. Amen. Halleluiah. Mun khempeuh a kizel ahih manin hihte tungtawn panin ah Topa in ah na lamdang sem nuam a, Topa in ah i gamgi hong keksak nuamin, mediate zong in ah Topa in ah ama hoihna mite tawh musak nuam ahi hi. Tua ahih manin ah i sep i bawlna khempeuh, worship ahi zong, music ahi zong in ah i hihna khempeuh tuni in ah citakin ah Topa nasem i hih lam kiphawk ding hi hang. Cih a thakin ah kigen pahpah nuam a ngei mah tawh. Khai leh i vekpi in ah dingto ni in ah, worship team te zong kah to un la, Topa tawh ki-apna khat nei khawm ni. In hih Ruth nuntakna tungtawn ah khatna khentatna, cihtakna le i sep theih bang sem nuam ngiat ding Topa ding. Tua ciang a tawpna maipha ngah in ah mi manpha hong kalsuanpih ding a, Topa in i top zawh zahzah, i lak zawh zahzah thupha tawh hong dawntuah dih lel hi. Eite pen tua thuphate tawh a buai ding, thupha koici dan ngah thei ding cih tawh a buai ding hi lo hi hang a, ken Pasian koici dan ah Pasian na sem thei ding cih tawh a buai dingte i hi hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa hong ompihna ci-in ah Topa min phatna nei khawm ni aw. In ah a ki-ap nuamte mai hong pai phin ah Topa khe phungah khatvei zuan khawm ni. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kici. Jesu i zuihna tuni-in ah khawlsan lo ding a, i mailam ah bangbang tuak ding, haksatna i tuak ding phial ahi zongin, lungkhamna i tuak ding phial ahi zongin, kihta lo ding a Jesu zui tentan ding hi. I cihtak nak a Topa adingin ah i kipiakkhiat nak leh Topa na lamdang sem ni. Oh, lungkhamna om nawn lo. Khatvei sa khawm lai ni. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kici. A piang thei lo, a piang thei lo khat zong om lo. A piang thei lo. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kici. Lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kidim. Oh, na khempeuhte na sungah kici. A piang thei lo na khat beek om lo. Hey, hey. Nisim, nisim ka lunggulh pen in Topa nong ompihna hi. A dang na khempeuh sang in hong deih zaw hi. A nunna na khut sung om, na khut sung om hi. Oh, Topa nong ompihna, Topa nong ompihna. Ngun le kham manpha sangin manpha zaw. Hauhna sang manpha zaw hi Topa. He, Topa nong ompihna. He, Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kici. A piang thei lo om kei. Topa sungah piang thei lo om lo hi. Ama sungah piang thei lo om lo hi. Lametna thak Topa nong pia hi tuni. Oh, Topa aw nong ompihna sungah kici. Lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna. Topa nong ompihna hi. Topa aw nong ompihna. Oh, la, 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 ma, ma, ma. Oh, la, ma, ma, ma. Topa nong ompihna. Topa nong ompihna. Oh, lungkhamna khempeuh tuisuakna mun. Oh, Topa, Topa aw nong ompihna. Yeah. Topa aw nong ompihna. Topa aw nong ompihna. Aw nong ompihna sungah kici. Ute naute, Topa nasep sangin a manpha zaw om lo hi. Topa nasepna sangin a manpha zaw leitung om lo hi. Tuni-in na buaipihna khempeuh a mawkna hong hi ding a, ni khat ni ciang Pasian adingin na sepkhakna sunsun, Pasian adingin na sepkhakna sunsun na kisialpih pen hong hi bek ding hi. Topa adingin na sepkhakna sunsun a manpha pen hong hi bek ding hi. Ngun le kham sang hong manpha zaw ding a, hauhna minthanna sang hong manpha zaw ding hi. Tuni-in Topa adingin kipiak thei sunsun kipia ding hi hang. I aw i kamte pia ni, i khut i khe, i pilsiamna, i hatnate Topa adingin pia khawm ni. I hauhna khempeuh Topa adingin pia ding hi hang. Ora mama mama he. Topa aw, ka hih theihna bangbang hong kipia hi. Ka neihsa khempeuh nang nong piaksa hi. A vekpi-in nang a hi. A vekpi-in nang a hi. Hong pia kik ing ei. Ho, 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 ho. Ala mama ka se. Oh, nang bek tawh ka buai nuam hi. Nangmah bek tawh ka buai nuam hi. Nangmah vai bek ka nei nuam hi. Nang sung bek a ka buang nuam hi. Nang hang bekin ka nungta ding. Nang hang bekin ka kalsuan ding. Na min a ding ka sep thei bang sem ding Topa. Na gam a ding ka sep thei bang i sem ding. Hong zang in, hong zang in. Na pilsak nop le hong pilsak in. Oh, nong siamsak nop le hong siamsak in. Topa tawh ki-ap khawm ziahziah ni. I Topa tawh ki-ap khawm ziahziah ni. Topa nong sem thei lua hi. Topa nong zang thei lua hi. Na kam na muk hong zang thei hi. Na khut na khe hong zang thei hi. Na pilna na hauhna tawh hong zang thei hi. Hey, hey, hey. Kora pa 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 ma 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 ma. Hey, di da la na na na. Oh, di da na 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 na. Hey, da na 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 na. Di da na de na na na. Oh, di me me ke sa da me ke da ma. Oh, da ma ki na po ko se ke da la ma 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 ma. Hey, Topa nangmah khut sungah ki-ap ung. Na khut sungah ki-ap ung. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Nangmah khut sung bek. Topa aw nong ompihna. Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo. Topa dia piang thei lo om lo hi. Um in, um in, Topa dia piang thei lo om lo hi. Um in, um in. Nang hong zangin na lamdang Topan mu bawl nuam hi. Nang hong zangin na innkuan sung Topan khel nuam hi. Um in, um in. Oh, oh, oh. Na vangliatna tawh kidim. Topa aw nong ompihna. Topa aw nong om. I Topa tawh kiho khawm lai ni, tomno sung, tomno sung Topa tawh kiho khawm lai ni. I Topa nang hong zang nuam hi. Topa nang hong zang nuam hi. Oh, Topa aw nong om. I Topa nong zang thei lua. A piang thei lo om lo. Na vangliatna tawh kidim. Topa aw nong ompihna. Topa aw nong om. Na ngaihsutna a piang thei lo ding hi thei, kente na cih khempeuh tunin Topa nong lakkhiatsak. Upna tawh hih la sasa lai ni. Upna tawh tua chorus teng sasa lai ni. Topa nong ompih peuh le maipha hong ngahsak ding a, na sepna kipat hang mite ading a simmawh huai ahi phial zongin, mite ading a gentak lo ahi phial zongin, mite muhna nuihsan huai, a zum huai ahi phial zongin, nang a dingin Topa lampi hong honsak. Oh, oh, oh. Topa nong ompih peuh le lawhcinna nong zui. Topa nong ompih peuh le gualzawhna nong zui. Topa nong ompih le siamnate nong zui. Topa nong ompih peuh le hauhnate nong zui. Topa nong ompih peuh le pilna, siamna, leitung zawhnate nong zui. Topa nong ompih peuh le i kisapna khempeuh nong zui. Topa nong ompih peuh le leitung a kisapna nei nawn lo. Topa nong ompih peuh le na khempeuh kicing. Oh, a piang thei lo nate piang hi. Oh, a piang thei lo, okay. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna, lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kidim. Oh. Nang bek tawh hong buaisak e, nang bek hong ngaihsutsak e. Nisim ka lunggulh pen hong hi den in, ka lungsim zong hong siangthosak e. Ka ngaihsutna nang bek hong guang den hi. Ka lunggulh pen nang bek. Nang a ding ka sep theih bang hong zang in Topa. Hey. Oh, rana pa ka si di di di. Topa, tunin ka khanggui a kikhel nadin ko teng hong zang ta in. Tunin ka cihtakna in ka suan ka khak, ka tu ka ta dong vuah kizel dinga na thupha a khangkhangin nangmah laptuam deuh, nangmah lapsang deuhte sungah hong pasak ta in. Hora ma ka si ki la ma he ke se. Hi di di di. Hora ma ka si ki di di. Bangmah i theih loh veve Topa sungah nuamsa ni. Aman hong lamsang le baihlam pen hi. Aman hong domto le baihlam pen hi. Topa tawh buai ni. Topa thu le la tawh buai ni. Hora pa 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 pa. Hey, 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 hara ma ka se ke de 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 de. Tunin na buaipihna khempeuh, thupi na sak khempeuh Topan thupi sa het lo hi. Lakhian. Na inn vai ding na buai khempeuh Topan thupi sa het lo hi. Nang pen Pasian tawh buai man lo lian vai khempeuh tawh buai hi teh. Nang pen Pasian awlmawh lohna a piansaksa na khempeuh awlmawh hi teh. Topan deih lo hi. Hi na na pa pa kha si ki di di di. Hey, Topa na thupisak teng thupisak in. Aw Topa na deih teng deihsak in. Manpha na sakte manpha hong susak in aw Topa. Na thupha tawh hong buaisak in. Na thupha tawh hong buaisak in. Ora ma ma ba pa pa pa. Hey, shaka re beke seke na la ma. Ora pa re beke seke na la pa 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 pa. Ora pa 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 pa. Pasian tawh kizop ding hong thadah sak khempeuh Jesu min tawh nial hang. Pasian tawh kizop ding hong thadah sak khempeuh Jesu tawh min tawh nial hang. Hi dan a la Pasian mai hong zongsak nuam lo Satan nasepna Jesu min tawh hawlkhia hi. Ei sep loh ding teng i sep khakna khempeuh Jesu min tawh hawlkhia hi. Pasian nasep ding khempeuh ei kitul mawh kul lo hi. Ei nasep ding Pasian khempeuh a kunkun ding. Pasian zong ding hi hang. Pasian khempeuh zuan ding hi hang. Pasian tawh kinai ding hi hang. Pasian beel ding hi hang. Pasian teel ding hi hang. Hauhna tawh buai ken. Minthanna tawh buai ken. Oh, ra pa pa pa. Hi na na na, Topa na lamdang nang sung sem nuam hi. Innkuan sung Topa na lamdang sem nuam hi. Oh, ra ma ma ma. Hi ki ra pa pa ka si ki di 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 di. Topa aw, nangman na lamdang sem nuam na hih man lo na maw. Topa ka buaipihna dang khempeuh hong lakkhiatsak in. Aw, leitung minthan nopna cih khawng, leitung hauh nopna cih khawng, leitung pil nopna, mite theih ding utna cih khawng, hara pa ka si kei, Jesu min tawh ka nial uh hi. Na deih lohna khempeuh Jesu min tawh ka nial uh hi. Hora ma ka si ki di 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 di. Topan thei hi. Topan na nuntak nading thei hi. Topan na maban ding thei hi. Hong hausak nuam le ama thu hi. Hong zawngsak nuam le ama thu hi. Na khempeuh ama khut sung om hi. Hera pa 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 pa. Ute naute, i hauh nop luat manin hauhna tawh Pasian don loin a pai kei ni hi. Ute naute, Topan tunin tua ci hi. Na pil nop lam thei ing, na hauh nop lam thei ing, mite in hong pahtak ding deih ing, na deih lam thei ing ci Topan. Ahi zong kei hong zong zaw in ci. Hera ma ka si ki di di. Tunin Topa aw, nong ompih man lungdam ung. Tun Topa na kammal tungtawn nong hopihna mah bangin ah ka lungsimte a thakin hong lawng kik ta in. Leitung thu le la in Topa hong dep ciangin biakinn kong tun ding uh hamsa ka sa uh hi. Na khephung kong kun ding uh hamsa ka sa uh hi. Tunin Topa tuate khempeuh hong lakkhiatsak inla, nangma thu le la tawh ka om omna va hong kidimsak in. Khuavak din Topa hong tangsak inla, nangma nasepna lamdang a mu takpi dingin kote ka nuntakna hong siam ta in. Kha Siangtho nangmah a thakin kong muak uh hi. Tunin Topa nangmah ompihna hong ngahsak sin a, khentatna kician tawh nangma nung hong zui in, cihtakna tawh nangma na sem in, nangma maipha ngah in, Topa in mi manpha ka suah dong ka tun dong uh nangman hong tonpih ta in. Tuni nangman hunte sungah nangma Kha Siangtho nong ompih nong makaihna teng lungdamna thu kong ko hi. Bek tham Topa nangma tungah lungdamna tawh hong lui, an hong lui Pa Tuangpite, Nu Kimte, Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Topa nangman a lunggulhna khempeuh Topa tu kum a kicin kum suaksak ta in. A piakkhiatna uh Topa thupha men la, a ne a dawn mimal kim tungah cidamna, ludamna, gilsung laisung tawh kilem an le tui teng suaksak ta in. Tuni hunte sung nong gualzawhpihna teng lungdamna thu kong Jesu min tawh thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw. Tente, Siapa Zum Khan a tuni kong pulak man lo maw, i piakkhiatnate sayen om in cin maw, tua tekfalna khawng a zang nuamte na kizang thei ding ahih manin ah, tua pen na min uh tawh om in cin maw, lah i pah. Tua na laksak tek ko maw, hiah mipi teng in ah, i piakkhiatna khempeuh sayen a kibawl hi na, tuate na lak ko maw, Siapa Zum Khan a na min uh tawh om in ci ei, na hamtang ko. Calvary singlamteh tung, Pasian tuuno ka mawhna puan, zumna daina bawlsia simmawh thuak e. Ka mitkha in bawl zel ing, ka bilkha in za zel ing, nong itna le nong hehpihna lamdang lua e. Mawhna pan suahtakna hong pia, na sisan in hong siangthosak, la in sa ning Topa, kei nong itna. Singlamteh tung nong sepsak zo, ka thuak ding teng nong thuaksak ma, kilawm lopi, mi diktang in nong hehpih mah hi. Nong hehpihna cih sim lo, ka hoihna in bangmah cin kei. Jesu nang lo lamet ding bangmah nei keng. Lamtawp dongin hong pi in, ka singlamteh puan hong zui ning. Nong hehpihna hong phatphat ning, ka hu tawp dongin. Mawhna pan suahtakna hong pia, na sisan in hong siangthosak, la in sa ning Topa, kei nong itna. Singlamteh tung nong sepsak zo, ka thuak ding teng nong thuaksak ma, kilawm lopi, mi diktang in nong hehpih mah hi. Mawhna pan suahtakna hong pia, na sisan in hong siangthosak, la in sa ning Topa, kei nong itna. Singlamteh tung nong sepsak zo, ka thuak ding teng nong thuaksak man, kilawm lopi, mi diktang in nong hehpih mah hi. Kilawm lopi, bawlsia.